nhökdun bɛ jiɛn. Mɔ gɔw ni tɛn ni di ɛ nyɛn kɛ cikɛ gɔw. Ci nhök bɛ jiɛn bɛ da̱k lat. Nhök go̱o̱r ɛ bäär. Ɛ pam ni cäŋ a bä da̱k gaat. Ci gat bi cɔl bi yal bi yɛ. Kä gat bi cäŋ a diaal kä gat. Kɛ nhɔk kɛ bi ŋuɔ̱t kɛ neer kɛ diaal rɔ jɛn rɔ tɛɛr. Bi gat puɔ̱ŋ kɛ lat a gua̱n kɔn wecda. Gat puɔ̱ny ni mi ci jɔɔr feel comfortable. Mi wi̱i̱ ben bɛ yi kɔn wecda tuŋ ni kɛ nhɔk kɛ yi. Ɛ love. It's way of love. Mi jiɛni bikɛ ji̱ buɔɔr ba ci rɔk kɛ kɛn. Lar kɛ ji̱ ba cäŋ ji̱ lɛ car ci Kuoth bia yiɛc kɛ ca ikɔ. Hallelujah. This is way of love. Gat ci bi dieth ni jɛ ba ci mi la liŋ mi dan dieth man tɛy. Dieth man tɛy, man tɛy bɛ dieth ca lɔ rɛc wala ka rɛc ci mi go̱o̱ri. Gat biɛ dieth kɛ biɛ peace. Ɛ bɛ cop rɛy nak. Biɛ ŋi̱i̱c bä ca na nak. Biɛ ŋi̱i̱c bä ci raan bi nak ɛ kua. Biɛ ŋi̱i̱c bä ci raan bi kuɛɛr. Biɛ ŋi̱i̱c bä ji̱n ri̱c di bä ciɛ bi kuɛɛr kä ciɛ bi ɣɔk kɛ riɛn ni ji̱. This is all way of life. Mi ci kɛn ŋi̱i̱c kɛ kɛn rɔ ni kuɛɛr kä dee tuk ɛ ŋuan ɛ ŋäc ɛ kaka. Lɔŋ ni jɛn ben in thɔk ko̱riɛ. Cɛ wä yɛn ŋuan kɛ bi jɔ kaka, bi jɔ kaka. Lɔŋ ni jɛn bɛ peace kɛ ŋu, bɛ peace kɛ nhök, bɛ peace kɛ lök. Hallelujah. Nɔmɔ wee wä nhök. Ben kä ciek na ciek kä ben kä cɔk na cɔk. Kä bia cɛn cɛn ŋu jiɔrɔ. Kä tim yɔrɔ wun mi ci jiɛɛn kiɛ jɛ jiɛɛn. Ciek wä nɛ ɛ yua bat ca la kɔn Kuoth wä ciek ca cak nyet wä. Ciek bia jal kɛn ciek ca kun dial kɛ. Mi ci car a ŋäc. Mi ci nhɔk a ŋäc. Mi ci lo̱k a ŋäc. Jɛn wut ben cäŋ dhɔru mi ci peth ciɛ. Bɛ ŋäc ci peth ciɛ. Ciɛ mi ci lo̱k ɔ mi dɔŋ kɛ ciɛ. Bɛ go̱r ɔ bɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi ci peth ciɛ. This way of love. Hallelujah. Ɛn kuɔ̱m mɔ bi ran mi ci lo̱k kɛ mi wi̱i̱ biɛt kɛ jɛ bɛ ciɛ lo̱k yɛ kɛ mi cieŋ. Ci lɔc yɛ kɛ tɛth kɛ ji̱. Ci puɔ̱nydɛ ɛ your body. Wut puɔ̱nydɛ ɛ your body. Kuɔ ɛ body kɛl mi cia jek ɔ. Bia ciɛɛr jɛ mi yɛ la puɔ̱n kä Bible Acts. Cɛ la rɛ wä ciɛɛr ji̱ ŋäthä nyin kiɛn. Ji̱ ŋäthä ɛ ciek kɛnɛ cɔw. Ji̱ ŋäthä ɛ congregation. Kuɔ̱m congregation puɔ̱nydɛ pastor ɛ cuŋ nhiamdiɛn. Mi ni dɔ̱ŋ ŋɔak. Ɛ mi luɔ̱n ɣöö cɛn ca lat ɛ kɛn kä dee ŋäth ɣöö ɛ body. Hallelujah. Ti jɛ tɔ̱ ɛ wee ɔ lat. Ciekdu ɛ ji̱ tɔ̱th ɛ puɔ̱ riɛw. Cɔwdu ɛ ji̱ ŋäth ɛ puɔ̱ riɛw. This way of love. Wä bi na ben community ɛ bi na rɔ unite, ɛ bi na rɔ nhɔk, kä bi na rɔ bäläkä. No̱o̱ŋ ŋu kä mi däk na ŋu. Bɛ däk community ɔ kä däk family ni kɔn ɛ thil nhɔk. Kä jɛ nhɔk däk ram ŋu mi ca rɔ jɛn mat kɛn ɛmɛ ɛ kɔn mi jiɛn ɛ yɔɔk ci mi lɛ kɔn ɛ jɛ thɔk däk kɔn rɔ ta̱a̱ ŋu ɛ banɛ yɛn ɛ wä jɛn jɛ bi luac. Ɣöö ji̱ bi luäk ɛn nhök ɛmɛ kɛ bia mi yɔk rɔɔdɛ bɛ tɛk i̱ cok kul biɛl ɛ mat ta̱a̱ i̱ gɔaa. Ɛ ɣöö ji̱n cia moc kɛ mi cɔl 124 commitment. 124 commitment. Cia lar ɛ commitment na bɛ cuɔ̱ŋ bɛ gɔaa ba community mi gɔaa. Bɛ te ji̱ kɛ nhök, te ji̱ kɛ pälikä, te ji̱ kɛ ŋa̱th kärɔ̱. Hallelujah. Banɛ cu jiɛn ni kɔn ɛ ŋo̱o̱ŋ community dan canɛ ta̱a̱. Mi canɛ jiɛɛn ni kɔn kä nɛmɛ walɛ. Ca i̱ wä yɔt kä ɛ ɣöö ŋu ca lat. Kä mi ca lat a cä ni thi̱n jiɛk. Biɛ ŋa̱c nɛy ti thɛrɛ di nhök kä kɛn kɛ ji̱ guëër. Hallelujah. Kɛ ɣöö kä nɛmɛ ŋä nɛmɛ go̱o̱r nɔm wi̱i̱ jiɛɛn bɛ wä ya̱k i̱. Cɛ na go̱o̱r nɔm wä nhök te dee kɛ pälikä. Bi na rɔ pälikä. Ku bi na rɔ pälikä, bi na rɔ pälikä di. Ram mi di pälikä, ram mi thil dɔŋ, ci ram mi thil dɔŋ. Ram mi di pälikä, ram mi thil dɔŋ. Ram mi di pälikä, ram mi thil dɔŋ. Kɛn ya go̱o̱r kɛn pälikä. Päl raan kä di, päl raan kä go̱o̱r di ku nhök. Mi thil di nhök, ci bi wä kɛ raan diɛn, ɛ ben jiök kä ɣän ti pälikä kɛ Jesus. Ɣän bä yɛ thiec kɛ ni da̱a̱n di̱t. Ti raan ŋuɔ̱t ram ciɛ kuɛth jɛ kɔk kɛ man kɛnɛ gua̱n. Kä cɛ wä la jɔɔr bä naath kä bɛ jiök ɣän ti bɛ rɔ kɛ ciöt Jesus. Dɔ̱ raan ti kam nhial ri da̱a̱n. Ɛ bi raan jiɛɛn ɛ bɛ jiök ɣän ti bɛ rɔ. Okay. Idiɔ, this is right. Ji̱n mi ka̱a̱ŋ rɔ mi ji̱ lɛ ka̱a̱ŋ rɔ. Mi bi dee kam nhial ki̱n ila. Ji̱n ɛ ji̱n bi lat mi ci lat bi kulɛ kam nhial ku ɔ thɔk. Mi kuc kä raan ram mi ci kuɛth. Kä ji̱n ɛ duŋ jiɛɛk kä bi jiök ɣän cä ji̱ pälikä ruɔ̱nyɛ maarä. Ɛ ji̱ nhök ɛn go̱o̱r kɛ a Kuoth. Kuoth cɛ jiök ɣöö nhɔk wä tɛɛr, wä tɛɛr ŋa ɛ ram ci lɛ duŋ jiɛɛk. Nhɔk wä thiëëk ɛ duŋä ɛ ram thiëëk yɛn ɣöö bia rɔ nhɔk ala ni ca dap. Aleluya. Ti cɛ ti bi lɛ kɔn. Tɔŋ nɔ nyɛ kɔn wanɛ kɛ li̱k kɔ. Kuoth cɛ nyɔk la kɔn ɣöö raan ni mi cä kuany la raan dä. Ni mi ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ni ŋuan. Ni mi la jɔɔr kɛ ni ŋuan. Kä ŋuan la jɔɔr ɛn bɛ thɔk. Ɛ ba ŋa̱c ŋuan ni jɔɔr ɛn a. Jɛn bi nyɔk maar ilä ni. Kɔn rɔ raan kä lɔŋ rɔ. Kä nhök ɣöö bi na nhɔk buɔ̱ɔ̱r a bɛ jɛ tok yɛn ɛ duer muɔɔr kɛnɛ guur. Bi jiɛn wä gɔɔl kɛ jɛ. Bi jiɛn gɔɔl wä kä community kɛ jɛ. Ram thil nhɔk kä man kɛn gua̱n. Cɛ nɛy kɛ thil lɔŋ kɛ. Ni ɛ gɔɔl ɛ cɛ lɔŋ jɛ. Aleluya. Puɔ̱n gɔɔl ɛ cɛ lɔŋ jɛ. Ko ca ŋi̱eec kɛ jɛ. Mi ca ŋi̱i̱c la kui̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛn guur, the same thing bi gɔɔl. Ci cɛ wä cɔɔl ɛ yuk jal i̱ jɛ. Ci gat wä cɔɔl ɛ ji̱ jal i̱ jɛ. Ci pɛrɛn wä cɔɔl ɛ ji̱ jal i̱ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca bi ji̱. Aleluya. Ti jɛ tɔ̱ go̱o̱rä kɔn mi ci kɔn gaŋ rɔ. Ruac banɛ kɛ kɔn. Kä duɔ̱ɔ̱m ba pälɛ biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ram la caŋ ɛ jiäk ɛ nɛɛkiɛn ɛ ram mi tekɛ wisdom. Ɛ ram mi tekɛ kɛ jiäk ya kamɛ. Ko̱ jiäk ni mɔ bi gua̱n ji̱ ni go̱r bɛ destroy. Kä bɛ destroy i̱di? Bɛ destroy kɛ ɣöö ji̱n, kɛ ɣöö ji̱ riet kɛ riet. Kɛ ɣöö ji̱ riet mi jiääk kɛ riet mi jiääk. Bɛ jiäk bɛ destroy. Gua̱n tɛɛr mi lo̱k ji̱ kä thil i̱ tɛɛr kɛ jɛ ci gua̱n ni riet kun loc ni pɛc. Bi jiök pan rɔ ram mi dee kɛ yiëë bi ji̱ pälikä ruacdɛ wee bɛ wee mar. Cuarɛ jɔk piny ɛmɛ cɛ la. Tuɔk ni ji̱ di̱t mi tuɔk la niw. Mëë cia päl pan cua loc thi̱n, cua loc thi̱n bi te run nyɔk mi kur jɛ. Aleluya. Ɣän a jɛn Baibol ran nɔmɔ kä Corinthian wanɛ kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n. Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Cio̱kä 4. Chapter 4, verse 7. Ciɛ tha̱a̱ŋ inɛ a jɛ ni Kuoth ɛ nhök. Cɛ ran guɔ̱mɛ cɛ wä nhökä kuënɛ rɔ nhök. Kɛ ɣöö nhök biɛ kä Kuoth. Kɛ ram mi nhɔk naath dieth ɛ Kuoth kä ŋäc ɛ Kuoth. Ram mi ci naath nhɔk kui̱c ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kä nhök Kuɔth, nhök Kuɔth ca jɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ dup kɛ duɔ̱p. Kɛ ɣöö ci Kuoth Gatdɛ min kɛl kärɔa jakä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö den ɛ tëk kɛ jɛ. Kuoth cɛ kɔn jiɔk ni cɛ wä kuɛn rɔ nhök. Wä kuɛn a rɔ nhök wä ji̱n. Kuɛn a lar mɛn bi ji̱ mɛn dee ji̱ dɔk. Tämɛ kɛ cäŋ walɛ mɛ kä kɔn ji̱ kuay luath tha̱a̱ŋ. Kiɛ dhɔr ka jiök ɔ. Kɛ kuay luath tha̱a̱ŋ dhɔr ka jiök. Can mɛn walɛ can ɛ guic wä dhɔran ni cɛ dak wä dhɔran ni kɔn go̱o̱l. Wä ban dhɔran rɔ kɔn Christian ni ban rɔ ni bi na bɛn gua̱kɛ. Jɛn bɛ jɔɔc kä peth ni kɔn kɛ wä kuën kɔn rɔ nhök as a pastor, as a deacon ni. Te kɔn mɛ kuäl kä te kɔn mɛ luth. Te kɔn mɛ nyuak kɛn mɛ gɔaa. Mani ni community dan ni jiäk community ba ku yɔn ji̱ luak kɔ pa̱nykiɛn rɛy ni te kɛ nhök. Ca rɔ kuën nhök kä ca rɔ kuäl kä. Lɔŋ ni mi cɛ ni nɔmɔ la mani mi cɔl outreach mani. Kä system of leadership cɛ area ni la kuny kɛ ji̱ kiɛn ti gɔw wä kɛ. Ti ba na wä convince. Area ni gɔaa thi̱n tuut. Gɔaa jɛ mi kuany thi̱n ba kuany na thi̱n area kɛ bi na wä wä jɛ. Area kɔn i̱ cuŋ thi̱n nhiam na ba kuany thi̱n. Yɛ mi kua jiɛn nɔ, Jɔ̱ɔ̱n jɔk nɔ, Jɔ̱ɔ̱n kɛk nɔ. Nɔmɔ a mi cɔal outreach. Kɛ kɔ wä area. Area jiak thi̱n mi gɔaa ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ɛ jɛ gɔaa ba ruac thi̱n. Kɛ gɔaa thi̱n. Kɛ bä community bä guidiɛn mi nööŋ kä ruac i̱ ca ruac. Bi lar nɔ pan mɔ gua̱a̱ ɛn cɛ dap pan mɔ gua̱a̱ rak diɛn. Mi thil yɛ forgiveness bɛ divide. Bɛ da. Dhor kɔn ci kɔn na kam ni na rɛw ti ca lar kumɛ ti Ulaŋ ti kɛn lɔ piny kiɛ Nasir kan. A walɛ mi ŋot cɔl kɔn rɔ ni ji̱ Nasir ti ni di biɛ kui̱ ɣöö jɛn cikɛ pit kä Nasir. Ko ca nadɛ jɛn kua̱c ni jiök ɣöö kumɛ in nadɛ. Mi ruac kɔn cäŋ ci naan ni ɣöö ca ɣöö ji̱ Nasir cɛ lun ɣöö ji̱n ci ji̱ raan Ulaŋ. Lun ɣöö ji̱n ji̱ raan Ulaŋ. Ɛmɛ lun Nasir cɛ ni ɣöö last name du ɛmɛ la bɔ. Ɛn cɔal a Tut Kɛt, ciötdɛ cɔal a Tut Thɔn. Ku ci liŋ ku go̱o̱r ɔ banɛ cɔl kɛ last name ni kiɛn. Cɔal ma nɛn ma Tut Kɛt. Ɛn bä lar yɛ kɔn ko̱r kɔn ɔ banɛ dan ŋi̱eec kɛ nhök. Kä nhök ŋun ɔ dɛ kä pälikä ŋun ɔ dɛ. Ɛ wä di ram pälikä ram mi ci guɛth ram mi ci la jɔw. Ɛŋu ɣän mëë dan. Mëë bä ben la pastor. Tiɛɛk ram mi cu ruac cɛ liŋ Tut Thɔn ba lɛ la pastor. Tut Thɔn la yom kɔaŋ na. Lɛ la pastor. Ɛ wä ni yom kɔaŋ na cɛ kui̱ny ni wä cɛ Kuoth ɛ. Aleluya. Aleluya. Cɛ kui̱ny ni yom kɔaŋ na kɛ wä cɛ Kuoth ɛ cɔl. A dee kɔaŋ päl kɛ jɛ kän lɛ kui̱ny. Ram mɔ te bɛ mac thɛn kui̱ jɛ ŋa̱c jɛ. Amɛn. Cɛ ni bi nyuɔth ɛ kui̱ jɛ kän ɛ ŋa̱c. Ɛmɛ kuɛ ŋa̱c. Cuɛ ŋa̱c ɛ wä Tut Kula ram mɔ. Jesus puɔ̱nydɛ nɛɛk ni go̱o̱rɛ kɛ naŋ nath kɛ dhööŋ kɛ cueer kɛ yɔ̱k. Ɛmɛ gɔaa i̱ bɛ thuɔ̱k gat wec Jesus i̱ bɛ kuany mɛn i̱ cak kɛn bi te gua̱a̱k gɔaa gɔaa i̱ thi̱n. Koth ɣɔt rɔ bi la ram ɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ ca ŋuɛt la yɔ̱ŋ kɔaŋ cin ram mi jiɛɛn. Ɣän kɛ ɣöö ca da̱k ca ŋuɛt la ram mi jiɛɛn. Jɛn cua lat ni ɣöö ci da̱k nyun na ɣöö ji̱ ti kɛ luak mi di da̱k du a di yɛn lɛl lam mi gɔaa mi ba nhɔk na. Aleluya. Ji̱n mi ji̱n yɔ̱ŋ kɔaŋ. Ka̱ŋ mi la kɔaŋ ni yɔ̱ŋ ba ni ɣöö ya la kä ba kɔaŋ. Ci wä ci jiɛɛn ɛ ɣöö bi jiɛɛn lar mi ji̱n. I̱ bia yɔ̱ŋ ba kui̱c na. Ram mɛ cɛ nɛ kä la wä ku bay dä kɛ kɔn nɛ kä. Ciɛ wä nyɔk kɔn ciɛ jat tuŋ kɔ. Jɛn cɛ yɔŋ na kui̱ kɛ ku bay dä kɛ. Aleluya. Kä ni la ma jɛ la ma wä ni kɔ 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 lɔ dä kɛ ka kä. Mɛ ca jɛ kɔ wä ni la ma kɔ kɔ lɔ dä kɛ kɔ. Ata mɛ cɛ na. Aleluya. Praise the Lord. Kä ni kɔ kɔ ni nɛ. Ɣän puɔ̱nydä ɣän cɛ rɔɔdä dhɔk. Ram mi dhɔɔrɔ a jɛ la dä tɛr na. Kɛ mi dhɔɔrɔ bi yɔŋ a kɛ mɛ jɛ kɛ la nyɔɔr bi kui̱ny ni tɛr kɛ jɛ. Ɛn mi lo̱k yɛ ŋuɔr ba kɛ cɛ bɛ dä kɛ yɛ Yesu. Aleluya. Kɛ tɛr pa̱ny kin ku kɔn jɛ wan mɔ thil kɔ bɛ na. Mi ji̱ ŋuɔ̱t tɛɛr kɛ na mi tuay wä päl kɛ. Run mɛ ka kɔc ci na wä tɔɔr na kuɛ ka tɔŋ kɛ män. Ɛ bi rɔɔd nyieen kua tɔɔr thilɛ. Ci wun na wä wek kaal bä a ba dhɔl in wä thuk. Ɛn dhɔl in mɔ kɛ wä ti mi luk kɛ dɔŋ lɔɔcdu ben ci moc kɛ dee. Ben wek cancer. Ben wek mi la cɔal heart attack. Kɛ jiɛ lɔcdu. Aleluya. Tuay ni wä ci kun kɛ na wä cuɛlɛ. Kuäär rɔ ni nhök ala ji̱n mi dee kɛ rɔ. Bäth ni kä cu rɔ dhɔk ɛn cu mɛ nɛn. Koci duɔ̱p bä la wä dhɔk. Kä ca mi nyɔk yio̱k gat. Cɛ wä jiök path a tuut cɛ wä jiök ni bi kɔkɔn ŋuɛ̈tni kini mɛ rɔ Sunday kini mɛ rɔ kuan. How come ni wä la pastor? Ca jiök kɔ wä jiök wecdu ci cuɔ. Path la kä mɛ kɛm bi kän kɔn kuayni kä liŋyɛni kän kɔn kuayni kä wä bi la president kini mɛ rɔ kuɔɔr dɔ̱diɛn mi president ku lɔni. La pal bi la di ca jiök kɔ wä jiök wecdu. A wä kuay na bɛs. Ciɛ lɔŋdä a Kuoth ŋa jiök la riɛt. Ji̱n mi duɔ̱p bä ŋäc ji̱ cuɛ bä yi̱ buɔ̱ŋdu. Kuoth a ka̱m mi ɛ ɣöö ɛ wisdom mi bi lɛ tuak. Kɛ ɣöö duŋ ŋɔak lɛ ni cu na yak. Ci duɔ̱ɔ̱r luŋ a jek cu na yak. Ɣɔ̱ri rɔ ɛ na. A lar kuɛn rɔ ran. Aleluya. Ɛn mi thiecdä mɛ ni lar yɛ ɛ ruac ɛ kun nhɔkä kɛ kɔn dhɔr ɛmɛ. Nhɔk rɔ kä luɔth. Kä kɔn pastor ni ca kuany nyɔŋdu. Cäŋ guic raan ɛ wi̱c. Thilɛ mi ŋäc kä ruac Kuɔth. Thilɛ mi ŋäc kä language kä respect. Mi no̱o̱ŋ ji̱ nhiam wanɛ kɔ luth nɛɛk. Mi naŋ biɛ gua̱a̱m mɔ respect jɛ. Ciɛ dɔ̱ŋdɛ ɛ Kuoth ciɛ naŋ gua̱a̱m. Bi Kuoth ben bɛ ŋi̱eec ɛ bɛ ruac nɛc. Bi Kuoth ben bɛ ŋi̱eec ɛ bɛ riɛn ti ɛ bɛ kɛ la naath ɛ bɛ kɛ. Ɛn ɛ jɛn di lar yɛ kɔn nhɔk rɔ. Ram mi thil nhök go̱o̱rɛ ku ji̱ kɛ ji̱ nhök ɛ di nam ɛ. Ti diaal ŋi̱i̱c kɛ ni. Bi Kuoth kɛ ka̱m na wisdom ba wä ŋi̱i̱c na. Ɛn jɛn ni thiec kamɛ yɛ walɛ wä kɔn. Nhɔk rɔ dan mi la kɔn ɛmɛ banɛ la wä ɛ successful. Mi tekɛ maan mi ba wä nɛn ɛna ɛ wä mi ca lat ɛ dhɔr ɛmɛ ɛ mi ca lat ɛ gɔaa mi te risk. Mi nɔ diɛ. Derɛ tuɔɔk wä kɔn mi liŋ kɔrɔ kä nhɔk kɔrɔ. Nɛ mɛ duŋ derɛ kɔ. Duŋ ca dee cuŋ. Duŋ derɛ kɔ kä ca cuŋ. Nam kɛ kɔn ciɛ kuɛ pit känɛ mɛ kiɛ gɔaa kɛ jɛ kiɛ bi na lɛt kɛɛl kɛ jɛ dee ka̱n. Ɛ duŋ derɛ kɔ kä derɛ kɔ. Kä mi ca lar ba cuŋ, ba cuŋ pɛrɛli. Lam rɛy duŋ. Thil ca cuɔrɛ. Mi ca cuɔrɛ kɛ duɔɔk la ŋɔk yɛ. Ji̱n mi tiɛm ŋi̱i̱c rɔ mi ciɛ jiɛk. Please gul wur mi la ji̱n rɔ pali. Thiec kɔ kɛ wɛk ran rɛ. Hallelujah. Thiec kɔ na rɛ. Ba welcome, Pastor. Sit down. Ɣän. Ɣän, ɛ jɛn dee la yɔk kɔn. Mi thiecdä ɛ la. Kuoth kɔn jiök ɣöö la kɔn anath. Ku banɛ da̱ŋ nhɔk, ɛm bä rɛy lo̱cni kɔn. Jɔrɛ Kuoth dee la yɔk walɛ. Ku Kuoth dee kɛɛl Kuoth dee kɔn tɛ̈ɛ̈n. Go ahead. Go ahead. Ɛn walɛ thiaŋ kuec kɛ mi nyɛ la yɛ. Kɛ rɔ kɔn ala mi bi mi nyɛn mi ban kuat kuat kiɛ kɔkiɛn bi gua̱thkiɛn bi kɔkiɛn. Jɔ̱ɔ̱n Gɔɔk ti mi ciek kä guɛc jɛ ti ja̱a̱k. Guay. Kɔn mi nhɔk. Ɛ nhɔk ɣöö di kam guamɛ, but ŋa̱cɛ something somewhere ko di. Guay ni ti. Mi ni ya ready tɛmɛ. Bi nɛy muɔ̱n kuɔ kɛ kiin. Kuan bi nɛy la dee ran. Kɔn kɛ i̱ cuŋ nɔ. Dee rɔ moc kɛ dit, dee rɔ Kuoth Nhial. This rɔ Kuoth kɛ pɛn. Kuenyɛ kɔn dit kɛn bi banɛ Kuoth Nhial jɛ. I̱ lɔɔr ɛ yɛn dä. Go̱o̱r ni dit diaal. bɛ ben bä bikɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mal. Ciöt Yecu mi la. Haleluya. Amen. Ɛn gɔaa. Gɔaa. Ɣän bä ruac kɛ ta̱a̱ kɛ kɔn maar kɛ kuan thieekä. Gɔaa. Mɛ nhiam, manɛ Bayböl di Korinth, mɛ nhiam diɛn, yɛ lɛp cieŋ 12, bi wä ka̱n kä bäth 12, wä cuɔ̱ŋ kä 32. Cɛ tha̱a̱ŋ in ɣöö puɔ̱ny kɛl tekɛ cuŋdɛ ŋuan. Ce̱tkɛ min puɔ̱ny ran ɛ kɛl. Kä tëëkɛ cuŋ ti ŋuan, kä cuŋ pua̱ny diaal tekɛ puɔ̱ny kɛl. Cä ŋuankɛ inɔ ɛ jɛn ta̱a̱ Kritho bä. Kɛ ɣöö rɛy Yieekä kɛl ca kɔn diaal lak kɛ puɔ̱ny kɛl. Tëëkɛ ji̱ Juudh kiɛ ji̱ Giriith, kuaany kiɛ nɛy ti lɔr, ca kɔn diaal jakä mäth kɛ Yiëë kɛl. Kɛ thuɔ̱k puɔ̱ny cɛ tekɛ cuŋ kɛl, kɛ cuŋ ti ŋuan mi laar pät ciök ɛ jɛ. I̱ kɛ ɣöö ciɛ ɣän pät tetdä, ciɛ ɣän cuɔ̱ɔ̱ŋ pua̱a̱ny, ciɛ jɛn ɛ nin dee jakä ɣöö ciɛ puɔ̱ny, ciɛ tha̱a̱ŋ pua̱a̱ny. Kä mi laar ji̱thɛ i̱ kɛ ɣöö ciɛ ɣän waŋ, ciɛ ɣän tha̱a̱ŋ pua̱a̱ny, ciɛ jɛn ɛ nin dee jakä ɣöö ciɛ tha̱a̱ŋ pua̱a̱ny. Kä mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ waŋ, dee li̱eŋ te ni. Kä mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ ji̱th, dee ŋua̱c te ni. Kä duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱dɛ inɔ, ci Kuoth cuŋ pua̱a̱ny diaal guir. Cuɔ̱ɔ̱ŋɔ ɛ ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Kä mi kɛn diaal ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl, dee puɔ̱ny te ni. Kä duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱dɛ inɔ, ci ŋuankɛ kä ŋotdɛ puɔ̱ny ɛ kɛl. Waŋ cɛ tetdä jiök i̱ ciɛ di go̱o̱r. Kä ci wi̱c cɛ pät ciökɛ dee jiök i̱ ciɛ di go̱o̱r. A gua̱ckɛ kɛ nɔmɔ pa̱ny kɛ cuŋ puɔ̱ɔ̱ny tin ca naath kɛ i̱ nyuɔ̱n ni kɛn tekɛ kɛl ruɔt. Kä cuŋ pua̱a̱ny tin kui̱ luthdan kɛ kɛ, kɛ kɛn tin ciaŋni luthä ɛlɔ̱ŋ. Kä cuŋ pua̱a̱ny tin tiɛtni yuɔpnɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cuŋ pua̱a̱ny tin tiɛtni yuɔpnɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä ci cuŋ pua̱a̱ny tin luɔ̱knɛ tɔ̱tɔ̱ go̱r. Kä Kuoth cɛ puɔ̱ny rialikä inɔ. A muɔcɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɔt luth mi di̱i̱t. Kä inɔ thilɛ puɔ̱ny dääk. Kä duundɛ ɣöö dee cuŋ diaal ram ɔmɔ tit mi bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl bɛc kɛn diaal kɛɛl. Kä mi luɔthkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl bi cuŋ diaal lo̱ckiɛn tɛɛth kɛɛl. Täämɛ kɛ yɛn puɔ̱ny Kritho, kä la bɛ cuŋ pua̱ny kɛl kɛɛli. Kä ci Kuoth naath kuany rɛy dueer Kuɔth kɛ nhiam jaak, rɛwdɛ göök, diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋi̱eec, kɛ nɛy ti latkɛ ti ga̱ykɛ naath, kɛ nɛy ti jakkɛ naath kä gɔw, kɛ luaak nath, kɛ ruëëc nath, amäni nɛy ti ruac kɛ thuk gööli. Kɛn ti̱ti̱ diaal kɛ jaak, kɛn diaal kɛ göök, kɛn diaal kɛ ŋi̱eec, lät kɛn diaal ti ga̱ykɛ naath, te kɛn diaal kɛ muc luäŋä, jakkɛ naath kä gɔw, ruac kɛn diaal kɛ thuk ti kueckɛ, te kɛn diaal kɛ luäŋ. Lucɛ da̱diɛn kä inɔ go̱rɛ ni luaŋ mucni tin di̱t. Kä bä yɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛ riɛt Kuɔth. Aleluya. Mi nööŋ nɔmɔ kɛ jɛ kiɛ mi lat Bayböl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn diaal dak kä ca kɔn diaal cɔl kä mi̱ethkɛn, kä ciötkɛn, kä ŋa̱thkɛn, kä puɔ̱nykɛn. Kä ŋotdɛ kuɛ kɔr. Ŋotdɛ guic kɔrɔ, lo̱w ci kɔn puɔ̱nykɛn. Ŋotdɛ til kɔrɔ. Ŋotdɛ nyiir kɔrɔ. Aleluya. Amen. Ɛ yɛ lar ɛ cɛ ni rɔ diɛn. Rɛy ruac Kuɔth ɛ canɛ bɛ thi̱n. Thi̱n ŋɔak wanɛ kɛ Kuɔth. Jɔl wa Kuɔth ɛ kua ciöt la nhiam. Wa ti kɔ̱kiɛn nyɔk kɔn. Aleluya. Jɛ daar kɔn thi̱n. Ba ciöt la nhiam. Ba li̱w ba kɔn rɔm ni. Ci Kuoth ɛ go̱o̱r. Kuoth. Cɛ kɔn diaal cak ala kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram mi dɛɛ, ram mi bo̱r cak. Kɔn diaal kɛl. Mi ca ji̱ moc ni ciöt. Cɛ lät ɣöö ca ji̱ moc rɛy nam. Kɔn ɣöö ciöt ɛmɔ ɛ ciöt mi ba cɔɔl ji̱. Ji̱ puɔ̱ny kɛl kä nɛy. Wanɛ kɔn kä duëël ɛmɛ. Canɛ nyuurɛ. Nhɔk kɔn dhɔran. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ben bä la̱r yɛ. Dhɔran ɛ dhɔr. A dhɔr Kuɔth mi ci Kuoth ɛ cak, mi te Kuoth thi̱n. Mi lar a kɔn. Tëë mi cä kɔn lar, bi raan ɛ däk, mi däk kɔn piny kä naath. Yɛn ɛ nɛy kual kä thäär. Ci buɔ̱n ci wä luny jɔk ci buɔ̱n duɔl. Dhɛn kua lat wu ca ni cɛ na däk. Rɔ wä yɛn, cɛ na däk piny. Thok. Thok da min bi tuɔɔk. Lɔ na thɛrɛ bɛ kɛ luny ni piny. Bi nɛy ti kɔn ni piny ni wen bi kɔn ni nhiam. Amäni mi cia jakɔ läŋ i̱ yɛn ɛ nyɛn yɛn pua̱ny Kuoth. Ɣän ta̱a̱ kɛ mi la nyiɛɛn. Mi lo̱kä. Lo̱kä däär. Lara yɛ wä. Ɣöö ram mi ruac kɛ dääk lo̱kä jɛ. Aleluya. Ciɛ nɔmɔ. Te ram mɔ kɛ thilɛ mi tëë thi̱n. Kɔn diaal te ram mɔ nhɔk. But dääk. Mëë dan, tëë wut mi tɛth gaat ma naŋ rɔ. Wut mɔ riek ɛnɔ. Mëë cɛ li̱w. Tekɛ Bayböl ɔ. Mëë cɛ li̱w. Ci wut in can mëë cɛ li̱w. Ca la cuec a bɛ rɛw. Ci wut in riek riek. Ca yuɔr ma. Kua wiee Abraham wa di̱n. Cakɛ Lazarus kä ɣöö bɛ ben. Bɛ thokdä ɛ wek ɛ pi̱w. Ca Abraham jiök i̱ kam na tëë kɛ lo̱r. Kä nyɔk a jiök kä ji̱n. Duŋ mi jak yɛn ɛ kɛ ɣöö bä la tëk nyɔk a bä wä piny. A bä la wä tëk nyɔk. Gaat maar bia piny. Tëk kɛ wä ri dee kɛ Kuoth ɛmɛ dee kɛn ɛmɛ pal. Ca jiök ɛn ɣöö bi cikɛ ruaacni göökni bi ŋäth. Bikɛ li̱w wä ciëŋ. ji̱n mëëdan riɛk ni nɔm. Täämɛ wut ɛ cak ɛmɛ ca lath rɛth buɔ̱m ɛ lɔcdɛ. Ji̱n ji̱ da̱ŋ mi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, amɛ ran ɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kui̱ la jak i̱ Nazareth kä ɣöö camɛ thɔl thuɔɔri kuan ti yi pɛl piny nhiam. Pekɛ lɛ cam. Camɛ buɔ̱m kɛ lɔcdɛ. Kä ji̱n a ti rɛy mac. Ŋäc kɔnɛ ɛ ɣöö mi luɔt Bayböl ɛ. Kä Mɛthiu lar yɛn Yecu ɛn ɣöö bɛ buɔ̱m ɛ tek cop raam riŋ riŋ cäŋ kuäärä Kuɔth Nhial. A thia̱k ni ɣöö bi thɔrɔl tuɔɔk ɛ waŋ ni bi rɔ kä. Wow. Kä ka̱n a bi kään. Thɔrɔl ɛ nan kɛnɛ ŋɔk lip rɔ kä. Mɛn kä thil. Kä ria̱ŋ a meth. Aleluya. Ria̱ŋ a lar Yecu mɔ. Wi̱c kɔn a dɔ̱ŋ ɔ i̱ ria̱ŋ kua̱r. I̱ jɛn. Mäth kä ci ria̱ŋ kua̱r. Te nɛ nyur kɔn. Te kɔn kä ram ɔ ria̱ŋ nɛ mi jäl jɛ kɛ rɔɔd. Ci ma kɔn ni nyur bi ji̱ cam bɔ. Ba tëë kɛ mi riɛk kɛ ji̱. Mi ci tekɛ ram rɔ diɛl. Dɔ̱ŋ riɛk mi gak, riɛk mi tiɛɛr, riɛk mi nyir, riɛk mi guer. Kɛ loŋ kɛ dääk na. Tɔ̱tɔ̱ kɛn ria̱ŋ, ria̱ŋ ɛmɔ. Ɛ pen wä cam kuäärä Kuɔth. Bɛ buɔ̱m bɛ tek. Bɛ ji̱ pen wä cam kuäärä Kuɔth. A jɛn a lar Yecu ɣöö thia̱k ni ɣöö bi ram bi thɔrɔl bi ɣöö waŋ ni bɛ gɔ̱r. Cɔp ram bi riɛŋ riɛŋ cam kuäärä Kuɔth Nhial. Mi ti̱i̱ kɛ kɛn bi riɛŋ kɛ ji̱ kä tɔ̱tɔ̱ woc. Woc. Mi ti̱i̱ kɛ kɛn mi riɛŋ kɛ ji̱ kä tɔ̱tɔ̱ woc. Kɛ ca lar kuɔn. Mi riɛŋ kɛ gak pälɛ ni wal. Kä mi riɛŋ kɛ tiɛɛl pälɛ. Kä mi riɛŋ kɛ nyir pälɛ. Kä mi riɛŋ kɛ dääk na pälɛ. Kä mi riɛŋ kɛ guäär pälɛ. Ɛn ni mɔ riɛŋ kɛ ji̱ mɔ lo̱k kuäär Kuɔth kɛ tɔ̱tɔ̱. Aleluya. Wanɛ ɣöö riɛŋ kɛ ji̱. A ram ɛ can ni lar. Yɛn ɛ can ni thok kuän. Ɛ can ram mi la raan Kuɔth mi ba ji̱ kueth, ba ji̱ kui̱r, ba ji̱ nyier. Ba guic kɛ na ram ɛ jɛ la can nyam. Ram ɛ buɔ̱ny ni ba bum. Aleluya. Ram ɛ ba bum. Kɛ ɣöö cɛ can. Cäŋ kɛl ba wä kueŋ kiɛ Abraham. Cɛn can ba Yecu. Can mi ca kueth ni telephone. I'm sorry. Pal ya. Can mi ca kueth. Ram päl na dhɔkä. Ram mi ci mi jiäk col kɛ mi jiääk. Jɛn can la Yecu. Ba cu lo̱c cäŋ kɛl. Bɛ nyuur cä pek. Lakin mi jek rɔw rɔ la wu iti rɛy Kuɔth. Kä ti kɛ mi riɛk kɛ ji̱ ni nyin wu ci cäŋ kuäär Kuɔth. There is hope. Hallelujah. Raan mi ti kɛ kɛn mi riɛk kɛ ji̱ rɛy tëëk ëë du ɛn tɛ̈ɛ̈m kä ji̱n kärɛ raan kärɛ raan Kuɔth ca ilat. Woc. Ŋäc jiɛ Kuɔth ɛ, ɛmɛ riɛŋ kɛ ji̱ ŋäc jɛ tɔ̱ cäŋ ciɛ lar ŋäc jɛ. But ɛ kam luc jɛ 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 naŋ. A thil dɛ. Ka thil nyuur. Ka thil nyuur. Ka thil. Hallelujah. Tɔ̱tɔ̱ kɔn dhaŋdɛ rɔ. Kɔn cuanɛ rɔ nyuth kuan jiɛkni i̱ ɣöö kɔn ŋa̱a̱ni. Kuan ji̱n ka lar jɛn ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ ŋa̱ni. Cuarɛ rɔ nyuth bän jiäkni ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni. Tɔ lo̱c kɛ ba i̱ kuany piny. Ni yɛ ciö mëë la raan jiök ci puɔ̱ny ni gɔaa ba cuɛ lat. Cuɛ buɔ̱n kɛ mi lar yɛ. Tɛm mi ŋäcɛ. Kɛ bɛ jealousy kuany jiäkni bɛ nhial ta̱ŋ. Mɛn kɔn dɔ̱ŋ. Aleluya. Palä loc kɔn. Wecnɛ mi jiääk. Ɛmɛ cäŋ tëëk ni bɛ ji̱ luaak mɛnda woc. Kɛ ciöt Jesus woc. Ber rɛy luaak ɛmɛ nyuur thi̱n wala wur tit tɔ ko̱o̱r. Kɛ ciöt Yecu Kuäär. Thank you. Kɔn nyɔk yio̱o̱nɛ. Ŋuɔ̱t ni kä ta̱a̱ mi naan pan tha̱a̱ŋ ni kɔn ti kɔn na ɣöö dee raan tekɛ 15 minute to 20. Ta̱a̱ kɛ yuɔr piny. La tɛk ɣöö bi kɔn wurɛ tek ɣöö ba lat ba lat. Ta̱a̱ mi kui̱dɛ tɛk ɣä lat di̱t ni jɛn. Ci wä jiɛk ti ɛ jɛ ta̱a̱ mi. Dee jɛ lar ɣöö nɛnɛ. Gat gaak ram kɛl pan dee kɔn bo̱o̱th wa yan jɔɔk. Banɛ ben. Thac. La Doctor Gatluak Thac yan jɔɔk ba kɛl ben. Bä banɛ bä kɔn bä. Bä dee wä nɛnɛ. Kä kɔn däman ɛn kɛn bä wi̱cdɛ diɛn. Däman mɔ jɛn ban wi̱c gua̱a̱th bɛ tɔk bɛ bɛ lar. Kiɛ ni nɛy tin tekɛ presentation ni wal. Luɔtdɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy tin bä wal lat in cakɛ lat in käm nɛy nɛy ti. Ɛ ɣöö bɛ dhiɛl tɛm mi kui̱ nɛy nhial luaak mɛ kä mi ci thuɔɔk ruac. Bi pɛy kor bi ɣa̱a̱n kɛ focus. Ku ba lɔ ki bi la document. Bikɛ na lɔ luäk. Jɛ ri dhɛn thiɔŋ ni na jɛ. Ɛ ɣöö mi ci lat ba lɔ ki. Kä ba dhil lɔ nɛn wä ciɛl. Ɛ jɛ mɔ kä mi ju gat diaŋ bä ni yɔ ji̱ ram mɔ mi kan picture kan. Bɛ Yesu. Wä go̱o̱r jɛ ba picture ba attach kä mi ci lat. A jakä nɛ kɔn kɛnɛ wä nɛn ram te idea cä nan kɔn luäk. Mɛ cɛ wä nhɔk kɔ mi ci lat. Tɛ kɔn dämandan Gat Cam. Gat Cam. Gat Cam. Okay, thank you, yeah. Banɛ Gat Cam wun kɛ tɛ. Kɔn lar mɛ. Ba lɔr yɔ kä Texas. Ɣän dee lar dee lɔc kɛ mat ɛmɛ kɛ bi jiɛ luɔk. Lar ɛ ba tutu tɛ lɔc. Ko mi cɔal ɛ change. Ma go̱o̱r wä biɛ jiɛn. Kä mi jiɛ biɛ wä kä mi gɔaa. Ma tɛ mi jiɛ mi ci kɔn lɛ. Bi rɔ kɔn lan a buar ko. Bi nɛy ni ma go̱o̱r wä mi gɔaa. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r mi go̱o̱r kɔn. Nuɔrä, ɣän ka pi̱i̱ ruak. Kä ma ruac na, kä ma lat kä ruac na, tɛk la bä. Kɛ ca kɛ dee wä lat. Kɛ cɛn. Cɛn mi jiök bä ruac bä tuŋ nuɔrä. Ɛ. Kɛ ma kiri lat. Cu yɛ kä ci guɛy yɛ cɛ kua. So nɔmɔ kɛ. Nɛ yɛ ŋuan la nɛn kä wä nɔ. Tɔŋ dee ŋa̱c yɛ nɛ wä tɔŋ ta̱a̱ kä Midwest. But Guam ba pin tekɛ 16 hours. Tuuk wä nɛ wä December 15, 2013. Cä Midwest can. Kä ram ɛ kään kä ram ɛ te cäŋ kɛl. Kiɛ kä pay kɛl ma. Dee ti ma ka̱c kä ben. Ɣän ɛn duɔ̱r ka̱n. Community da̱ŋ wä nɛ thɔŋ dee kɛ nɛy raar wä kɛ nɛy raar. Lakin ti no̱o̱ŋ kɛ ŋa̱ lɔ̱ŋ. Cä guiy ɣöö ciëndan kɛɛl kɛ. Cɛ mi yɛ lat in Jubä cä diaal däär bä Baibol. Thilɛ ma bɛ dhil ben ciëndan kä biɛ lar kɔn kɛ kɔn. Thilɛ rat diɛn biɛ mɔ jɛ mɔ. So thilɛ ram mi tɔ̱ŋ mi ba pal jɛ kä thilɛ ram mi ba kui̱ jɛ. Ɣöö riɛk ciëndan mi yɛ kɔn cä mi kɔn rɛy Junubin. Ruacni gaat Junubin ji̱ nyuur ɣöö gua̱a̱th ti wee kɛ ro̱liɛn ni kuanɛ la pa̱a̱t kä nɛy yɛ tɔ̱ŋ. Bɛ wä nhiam mi di̱t. Ɛn ëë bi rɔɔdɛ wä jɔŋ ni nhial bɛ bä pɛn wi̱i̱dan. Guɛy jɛ ni Junubin ɛ lat. Kä pin kɛ jɛ lat. Tɛ duk kɛ ŋuan kɛn jɛ lat. Cäŋ ɛ pay duɔt kɔ. Mi ci nɛ kɔ jiö nyuɔnɛ. Ram mi liŋ nɛ yɛ kɛ telephone. Ram mi kui̱ mi ŋäc rɔɔdɛ gɔaa. Ram mi kui̱ nɛ yɛ tɔ̱ nɔmɔ da̱r kɔ wä di. Ji̱ ram mi naan tɔ̱ŋ ni wee tɛm mi di lar ca bi nhöö ji̱. Wee kuän mi leth. Ci na lar in ba cam na kɔn pay. Kul mi. Ca nɛ yɛ kuan ɛ kɔn cɛ ram mi ci ciaŋ jɛ yow. Cɛ bi yow da̱r da̱r rɔ lo̱c. Wee kɔn ni. Wee banɛ nyuur cɛ bia kɔn diaal biɛ nɔɔn. Bɛ jɛ nɛy kɛ tɔ. Kärɛ ni ɣöö Junub. Nɛy ca ko̱r ɛ tɛk. Cikɛ naan diaal ci mac. Kärɛ ni ɣöö bul a ko̱r ram kɛ yɔk ni ŋuan ni. Tin kulɛ ni. Pa̱a̱t ɛ kuac jiɛn cäŋ ɛ cäŋ ɛ bärɔw kä pay ɛmɛ. Kɔn ŋuɛnä nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛkɛ ŋuɛnä ŋuan diaal rɔ ŋa̱c ta̱a̱. Thundɛ duël ɛ kɔn kä ŋuan. Ruac mɔ mëë ca kɔc ca kä bɛ jiök gaar. Wec mëë dan la bo̱t kɛ rɔm amɛr. Mɛ bi ciëndan mɛ bɛ jiääk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔ jɛn. Kä ŋot ɛ banɛ biɛ gaar diɛ wec ci rɔm. Kä report inan ci bɛ raar mi ca gɔr ram mi ci mɔ nuɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ maar kɛ kɔn ram. Wɛl lan mɛ yi̱t puɔk. Kä banɛ liŋ kä ŋot ɛ banɛ nyuur. Rar diɛ wee cɛ rɔɔdɛ. Kɔn ya ruɔk kɛ cäŋ bärɔw ka iwɔ. An walɛ. Bakɔ duɔr. Kä mɛ dee wä liŋ diɛ ni diaal ji̱. Bɛ ciöt Kuɔth mi dee liŋ kɛ yɛ. Jɛn wä liŋ lot ɛlɔ ji̱ diri bɛ. Diri bɛ nyuur. Diri nɛy tɔ̱ diri kɛ liŋ mi latkɛ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl cäŋ ɛmɔ te riɛm. Ɛ ji̱n ciek mi di̱i̱t, ɛ ji̱n wur mi di̱i̱t, ɛ ji̱n. Kɔn ma kɔn rɔ duk cɔal ɛ South Omaha High School. Ɛ tha̱a̱ŋ man ɛ wulɛ. Mi dee lɛm yɛn i̱ diaal kä rum mi ci tuɔɔk wä. Ji̱n bɛ li̱ŋ kɔ kä bɛ li̱ŋ ni mɛn ŋuɔ̱rä mɔ ba lar. Kɛ ji̱n i̱ la part of solution. Kɛ rɛ wä mɛn bä dee la part of solution. Kä dee la part of problem kiɛn. Ca wä ti dol in jiök a jaŋ la gel gel 16 hour cia. Ji̱n ŋä ti dul dɔŋ mi lɛ di. Ca jiök ni yɛ mɛr kɛmɛ. Ti diaal pen wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä. Ama ci puɔ̱ny mɛ yɛ puɔl. Mɛ ca puɔ̱ny puɔl. Thil mɛ dee ci mɛ daal rɔ la jiɛn ŋän. Mɛ nɔ mɛ bɛ daal nɔ ŋän mɛ gɔl yɛ rɔ nɔ. Ci nɛ jal rɔ kä dan jɔk. Rɔ ba rɔ kä yɛ. Ci na li̱w thi̱n. Kɛ buɔth kɛ mac juath. Kä mi kualɛ jiɛɛn kɛ tha̱a̱ŋ ni wäl jiɛɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ci thurbil cɛ döt. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi thilɛ ram bi ram bi döt duɔ̱ɔ̱p. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi cä bi bath mi tekɛ GPS mi jiök mi wet inɛ. Ɣaar mi dee mi ben wä derɛ. Kä kɛl. Kɛ ɣöö yɛn nɛy ti Minnesota, South Dakota, Iowa, Kansas. Kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔkɛ tha̱a̱ŋ ni wäl ji̱ kä ti kä Kansas kä ti tha̱a̱ŋ ni bädäk, ti tha̱a̱ŋ ni ŋuan, tha̱a̱ŋ ni diɔ̱k, tha̱a̱ŋ ni rɛw. Gaarɛ kä ci mar kä tha̱a̱ŋ ni jɛ. Mi ciɛ liŋ ɣöö tɛm mi lar kɛ nuɔr mi dee liŋ liŋ. Wuni cieŋ gua̱a̱r ɛ lan ɛ kɔ. Jɛ nan dee lɛ wuni lan ɛ kɔ. Mi cakɛ rɔ bi lat kɔ banɛ kɔ. Kä rɛy jiɛ nan ɛmɛ cɛ lɛ rat diɛn dee lɛ. Mini lar mi nan ɛ pastor. Wuni yɛn. Ŋän lo̱k ɛ da̱k. Wuni nyiɛ ri banɛ. Wuni da̱k jiɛ. Kɛ duŋ ka̱rɛ da̱k. Mi ci tuɔɔk ciëŋ na cɛ dee tuɔɔk kɔ. Dee tuɔɔk kä rat in tuɔɔk da. Kɛ ɣöö ca dee da̱k. Kä ŋot dee da̱k ɛmɛ kä nɛy ti kɔn go̱o̱r nhiamdan. Ŋot ɛ kän run lɔc yɛ. Kä cu yɛ guic ɛ ɣöö thɔk dɛn bɛ kɔn nyɔn ɛ run. Ɣöö mi cia kui̱ mi jɛ lɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ram mi nan in kɔn. Jälɛ kɛl kɛ di̱t. Jälɛ kɛl kɛ gaatkiɛn, ɛ la dhubat kɛ dec, kɛ gaatkiɛn ɛ la politician. Ɛ cäŋ kui̱ ɛ gɔaa, jälɛ kɛl kɛ ciëëdiɛn. Nɛy ni kɔn ca wut ɛ nään pa̱nykiɛn. Ca rɔ da̱a̱k ŋuan. Canɛ kɛ nɛy ti ci gɔ̱ kä juk. Canɛ kɛ nɛy ti ci cuɔ̱ŋ kɛ lɛ gat jɔ̱ɔ̱n luk kä kɔn New Town, kɛ wut ɛ kɛ luk. Gan mɛ rɔ. Canɛ kɛ nɛy ti ci bi jiɛn gat cam ni lɛw kɛ jiɛn rɔ kɔn. Canɛ kɛ nɛy ti ci ben kɛl gat mi gat kɛ tha̱a̱ŋ na. Cieŋ mi cieŋ mɔ ko̱n mɔ mi jɔl mi bec ɛlɔ̱ŋ la jany ni rat diɛn ni kɔn. Banɛ wee mal mɔ ca lɛ duaar i̱ gat. Kä mal mɔ ci Mɛrkɛ mɛ ci mɛ kɛl kɛ kum. Ku rɔɔd wä cuŋ la Mɛrkɛ mɛ ci ciew ti ya coc kä jäl go̱o̱lɛ ku ti riɛk yɛn ti kɛ luɔ̱c. Nɔmɔ wä yɔ banɛ wä ni nɛ la bɛl ni rat i̱ ca ran mi tɔt kä ji̱ cär i̱ ciɛk cɛ kɔ. Ma kɔn ti kɔn rat i̱ kɔn kɔn criminal. Yes. Wä ca kɔn la ni tɔt. Ni Kuoth ɛ pal nɛ ni cuɔ̱ŋ kä kɔn jiök gaat cɛ mi la do̱r riɛm mɔ. Tɔ kɔn ruac. Talpon ni wä banɛ kä lat mi lɛ kɛ talpon ni banɛ. Na mɛ dak ni wut diaal kä jɛ na jɛ mɛ a wee nyieny na. Kiɛ wut kɔ la kɔn wut mi nyuur. Gat mi ca bi loc duël kɛ talpon ni, ɣän jɛn ba duɔ̱n wec ciɛ na kɛ ba kɛ talpon ni ji̱ na mi kɛn bi. Yɛn a cä bi jɛn dɔ̱ŋ. Bä la dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi dee lam yɛ kui̱ ciɛ marä. Yɛn guɔ̱ɔ̱r kɔ yɔk kɛ ka̱a̱ŋ man. Gua̱a̱ nɔ wɛ nyuuri wɛ liɛŋ. Mä ti kɛ mä lo̱o̱. Kɛ ɣöö ta̱nɛ lo̱o̱ ŋuan kä ni kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱t. Liŋnɛ kɛ ɣöö ji̱n kuayda kɛ ɣöö riɛk ɛmɔ mi jiäk jɛn. Ɣän duŋ ɣän kärɔadɛ kɛ riɛw min kulɛ suspect. A ba kä rɛy duŋ ba ŋä bär. Gaarɛ dee wä. Lakin mä ɣän la wä ca wä ka wä kɔn nɛy ti kɔn. Ba yɛ kulɛ ben ɣän kɛ ɣöö jiäk ni jɛn. Gaarɛ wä dee gaarɛ mä di̱i̱t mä dee ni. Mä dee ni wä lɛ biɛ. So ɛ jɛn an ɛ min go̱o̱r ɛ wee nɛ bä cuk kɛ gua̱a̱m ɛ a la kä pa ɛ jɛn cäŋ ɛ duɔr kɔ cäŋ ɛ bä rɔ kɛ kɛ lɔ. So mɛ tɛr a mi mɛ mi mɛ la. So ɛn tëkdan banɛ tëk di manɛ dam. Cɛ lɛ gua̱a̱ canɛ tëkdan canɛ jɛ. So ni mɛ yinɔ mɛ tuɔɔk kɔn banɛ mi jɛ. Ka nyuuri nɛ rɛ waŋ. So ɣän cä bi jɛn dɔŋ. So jɛn ruac na dee la. Bi kɛ bɛ. Adwel. Tamɛ kɔn yak kɔn kɔn ti. Kuan kɔn kɔn wa mɔ. Ni pay ni. Kan wun a lu jɔk ba lat na lat nɛ kɔn kɔn nɛ kɛ tok. Kä kɛ kam mɛ tamɛ. Pastor John kɛn kɛ pan kɛ kɔ jɛ tamɛ wä wun kä. Pastor John ta wun wun guath wä. Kam bä yi ŋuɔ̱n kɛ guath. Ni ma si jiɛ ci luth. Ni kam na jɛ ŋuɔ̱n juɔk jɔk ni dial biɛ liŋ ni. Kɛn lɛ wä nyɔk lɛɛk kɛ. ɣöö te gaat ti ŋuɛ̈ni kɔn jɔɔk. Cua tha̱a̱ŋdɛ cua ɣöl kɛ ɣöö bä ben diɛɛr. Part of it. Cä kɔn present mëë ca mi cɔl ɛ SPLM chapter kä state of Nebraska. Mi a cikɛ tekɛ leadership conference. Ci kɛn i̱ jiök i̱ ci jɔk ɣöö nɛy ɣöö bi nɛy bä luäk kä that topic kɛ unity. But the main focus of our thing ma wä jɛ kä middle of his life, dealing kɛ yɛ young people. La youth destiny or destiny for all, including ourselves. Kä ŋu ci Kuoth ɛ lar kɛ kui̱dun ɛn ɣöö mi ti kä that age, i̱ dee lät kä wecdun, kiɛ dee lät kä ciëŋdun, kiɛ dee lät kä rööl. Ciɛ mɔ ku do̱r ɛ tɔɔt ɛmɔ, dɔɔr ɛmɔ dee jɛ. A thanks God ku ci leader wun cɛ te kɛɛl. The topic wanɛ mɔ, empower of unity. Ɛn ɣöö bi naath te kɛɛl kiɛ ba duɔl lat kɛɛl. Ɛ cieŋ kiɛ wec kiɛ ro̱l. It's something mi secret mi ŋäc mi ci Kuoth ɛ lat gua̱a̱m. Dee nɛy kiɛ cakɛ kɛt kɛ jɛ nɛn. Ɛn why you feel it? Why human nɛmɛ mi cɔal raan mi Kuoth ɛ ŋuk yiëë kɛ ɣöö nɛy diaal cakɛ kɛ ruac. The only human being ëë cɛ ŋuk yiëë ɛ raan kɔn. Mi dee tekɛ pɛl mi di̱i̱t kä ci Kuoth ɛ moc kɛ pɛl jɛn kɔn päl di̱i̱t ni nɛy. Lɛ rɛ̈tdä kɛ a di̱i̱t ni can ɛ moc kɛ kɔn. Thilɛ animal mi ciɛ mi gul kɛ animal ni tin ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, including ourselves as human being. Thilɛ kɛ mi ciɛ. Ɛn ni wisdom ëë cɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka̱m ɣöö bikɛ ja̱l kɛ rɛy yiëë kä cikɛ bi muɔ̱ɔ̱n. Kä bi tha̱a̱ŋdiɛn ja̱l kɛ nhial kä cikɛ bi pɛl. Kucɛ kuret jɛn kä bi bi̱i̱ni. But kɛnɛ ka̱m that unity. Cɛ la̱th kä ŋi̱i̱cdɛ ɛn ɣöö bɛ lie ɛmɛ mi nyuurɛ kɔn ɛ bɛ rialikä. Bɛ kamera mɛ thuɔ̱k kɛ kɔn. I̱ bɛ cak ɛ bɛ tekɛ mi bɛ cak mi bi raan nyɔk kɛ zoom ɛ bɛ lo̱ŋ ɛ no̱ŋ ɛ bɔ cɛ ram. Gua̱a̱th mɔ ca gɔ̱r kä bok ɛn ɣöö i̱ wa röp mi ca tak kä diɔ̱ɔ̱k. I̱ ca tiath. Kä bok in cɔal i̱ Ŋi̱i̱c ciök 4 bäth 6. Ɛmɛ tekɛ Bible kä la kɔn kɛ use in mi ca jɛ lar ɛ mat kɛl ca ka luŋ ɛ tɔ̱. It's already written there. Ci spirit ɛ Kuɔth cɛ gɔ̱r jaarɛ rɛy bok Kuɔth ruac ɛmɔ. Ci kɔn ɛ jɛ thɔn. This is an introduction of it. Jesus appointed kɛ gua̱n kɛ gat ca rɔ introduce kä human. Ala union. It's not unity. Mi lar jɛ gua̱n kɛ gat kɛ yiëë kɛ kɛ. Tëë gua̱n mɛn kɛ unity kɛ go̱r kɛ go̱r. That's the secret of it right there. And then mëë ci Jesus jɛ guic cɛ bi raan diaal cuɛ kɛ ri̱c mɛ cɛ kɛ ta̱a̱ kä däädɛ. Cuɛ thaŋ diaal puɔ̱nydɛ cuɛ cross kä di̱lɛ jɛ guic. Cuɛ na jiök ɣän true vine kä gua̱a̱r ɛ vine dresser. Kä yɛn branches. Together banɛ mëë ci Kuoth ɛ cak kɔn muɔ̱ɔ̱n kiɛ cak nɛy yɛn banɛ lat. Tëëkɛ possibility ɛn ɣöö kɛn tëë diaal tëë kɔn dee kɛ lat dee thil luäk. But ku example ɛ mɔ ŋun kɛ kui̱du, kɛ kui̱dan, kɛ kui̱dan. That's it. Dee ri̱c jɛ kɛ Jɔ̱ɔ̱n wi̱c ram la gua̱n kɛ Bible. Here it is. Cɛ ti mɔ mi jiök kɛ ji̱ luɛlɛ. Mi ken ni kɔn go̱r mi la cɔal i̱ juuc kiɛ whatever mi la bi cɛ lɔ di ciɛ dee lɔŋ dee. And then why we feel to do that? Wi̱c kɔn dan kɔn. Leadership ni diaal la mi nyi luak kɔ kɛ leadership dee reject get my title out of us. Kä wan bä wun prove that the way you were the duty now. I was the only mi dee reject alike, mi la cɔal i̱ neutral. Somebody told me ni Nebraska mi wee te neutral tɔ rɔ cɔl rɔ tɔ ni ci nyin bä gɔw. Tɔ wee kɛ yɛ. Amäni mɔ canɛ tekɛ spirit mi dee rɔ. Ma tëëkɛ mi la tuɔɔk la tëëkɛ mi cɔal i̱ principle. Cäŋ tuɔɔk ji̱n ji̱ rɔ. Jɛn ni kä min jama kä jawä a ci kɔn go̱r an wa̱a̱. But you guys, young people, you are a gift. Kä dhɔk mɛ kuɛ kä ni dhɔk ni yɛn ya cia ta wun kä yɛn kä yɛn lɔ. Lɔ. Ma wä thi̱n. Yi̱th ɛ jɛn jɛ ram. This is the very reason. And Father is the vine dresser, Jesus. puɔ̱nydɛ jɛn ɛn branch. Kä ji̱n kɔn ɣä i̱ Kuoth ɛ kɔn branch. Our product tin kɔn kɛ lat mi cieŋ jaak gɔaa ɛ kɛn kula fruit of this unity. Where are we? As unity. Where are we? Kä where are we heading? The worst thing. The fruit. Who can present good work, thought, attitude, action of our that God value because it glorifies Him. Fruit number one. Cär tin ca kɔn kɛ dee ciɛ puɔth ɛmɛ ca kɛ gɔaa wi̱i̱. Kɛ first fruit is jiök ji̱ kɛ kɛn yɛn branch kɛ kɛn yɛn ŋuan kuay kɛ kɛ. La gɔaa mä gɔaa. La suk. Ciaŋ luthädu kɛ la gum jiäk. Kuoth liak. And then number two, la bi fruit are a unity, a love, a peace, a kindness, a gentleness, a self-control. Akua. Those are the fruit of action. Kä kɔn ɛ i̱ tuɔk. Jɛ man canɛ kui̱ jɛ example, ca gua̱n ca la nhial, ca Holy Spirit la gua̱n kɛ Son, kɛn ca kɛ kuɔrɔ kɛn. This is the meaning of unity. La ni kuɔth kɛ kuɔth. That's the reason why there. Ci ji̱ la kuɔth ni kɛ tɛtɛ. Mal kɛ la guuk, kɛ laŋ kɛ la tɛtɛ, kɛ rɔ kɛ ni, a la jɛ kui̱. We need to rethink as human beings. Wee kɔn wee wanɛ car. Ban wee nyɔk car. Kuoth bä cɛ kɔn nyɔk kä secret power of unity. Kä diɔ̱k ti cɛ lat buk amɛ. Number one, dee kɛ jɛ kɛ bok cɔal i̱ Matthew. Cɛ wä mi tekɛ kɛ yɛ kɛ ti diaal ti thilɛ mi dee pass, cɛ mi dee te ciɛ possible if you put it in work. Number one, ɛ giɛ bi muc ti thäk kiɛ thäk thäk kɛ carɛ ti lɔki na. Number two, ɛ fasting ɛ la tɛk bi rɔ lɔ ŋok bi thɛk kɛ miss. Number three, ɛ praying. Jɛ ni wä paani mi muc kä thäk cuɛ mɛ ji̱ kɛ ri ku diaal tin thäk yi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ci kɛ rɔ däm mɛ lɔ. Period. Cɛ la kä Matthew 17 verse 3. Fruit is going to you guys. Jɛ na jɛ bia presentation. Rini kɔ tɛmɛ piny ni ca ni. Ani cɛ. Cikɛ rini kɔ guɔr cikɛ wä kɔ. Ni an kɛy kɔ pa ni cɔ kɔ 24, 26 la ka da jiök bia liɛw ra. Cɛ ni dan ka di dan ma bɛ da kɛ wä ka bɛ da. Ka mɛ di lɛ yɛn jɛ 24 years old. Ka di wä yɛ ca ka ba. Right? Aŋa la less than 24 kɛ. Ani gal ma kala. But yɛn ka ya wä ka. Dhɔr da̱ŋ bä däk tëë ca pany ca kɛ jiök ca yɛ wä kɛ one ticket kɛ wä bia power wa America bia wä nyuɔth Baghdad. Cua kɛ wä jiök one way ticket cua kɛ wä drop drop diɛn. Cua kɛ special force. Because they were very young, in fact, age kɛn wä ni diɛn. Cukɛ na, bi cukɛ ni Iraq cukɛ na ni 270. Ba wä nɛn mi nɛ dɔk diɛn kɛ ba mi jɛn ɛ ti kɛ wä dun kɛ mi cɔal dust in night, dust storm. Cukɛ wä ba wä jɛn a mi kɛ nɔ wä nɔ. Kä gaat da̱ŋ rɛw tëë wa näk wa kä näk ni kä cikɛ com näk kä Syria. Ŋɔc kɛn ni kä Iran ni ci kɛn big impact la cukɛ kɛn ŋɔc kɛ speed ni na cikɛ wä cɔk kɛ lɛ la kɛ rɔ wi̱n ni cukɛ com näk kä Syria cukɛ ka nyɔk border ba wä kä bi jɛ cross. Because the age tɔ̱ thil ram mi dee rɔ nɔ kɛ ni. Ba cam cɔk ci nɛ ŋɔr ba kɛ ŋɔr ŋɔr bia. But it's up to you ɛn ŋɔr bia puɔth ŋɔr bia ŋɔr bia bia. Mi wä yɛn wi̱i̱ mani kɛ gua̱a̱ŋ wä yɛn wi̱i̱ bia negative kä wi̱i̱ cia wi̱i̱ bia wä jɛ kɛ bar kɛ ya man. Kä lɔk dakɛ jiök ga̱a̱c kua wä yuɔr wä piny ri ni dakɛ jiök a jiök bia jiök ro̱o̱ laŋ. Kɛ wä kɛ young people. They get it. Cikɛ luny jɔk ni jɛ jɛ cɛ na cɛ kɛ cam. An ka kɔn na biɛnɛ. The three unity in ka kɔn kɔn education. Number one, wa mi pa kɛ rani. Bi return mu jɛ du ɛ 30% more. Return that gift of prayer. Dhɔl yɛn thi̱n. Bible rɛy. If ci pal, ci kɛ mak, kɛnɛ muc, kɛnɛ muc. And then ba sacrifice. But when we fasting, and that thing mean we are fasting, we your gift ni for the coming, we have to give 100% for. Quotation ɛmɛ, ɛ cɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Franklin Roosevelt, Eleanor. Cɛ lar bä, when you cease to make a contribution, you begin to die. Ɣöö ji̱ ram mi ci give up rɛy community nɛ thilɛ mi thäpɛ kiɛ thilɛ mi lɛtdɛ. Ku contribute physically, mentally, financially, spiritually, mi ci kɛ give up. Jɛn i̱ ci diw. Nɔk yɛn ɛ dee a bɛ riw. But bä ŋäc ni ku jɛ ci nɛ nɔ. Ɛn ci nɔ ya bä. But ɣöö bi ɣöö bi change. You have to do it. But mi nhɔk Kuoth bi yiëë wä rɛy tha̱a̱ŋ wä kä kɔn bi yiëë nɔmɔ. This is one of the purpose of Michelle Upland Mission Society. Ɛn ɣöö yɛn kä IT, you must come. Wä nɛ yɛ wä jɛ bi guɔ̱ɔ̱rkun tin jɛ bi ca rɛy ya bä luɔk. Bia wä nyɔk nɔmɔ. Bi gat in te kä thiec jɛ bɛ wä rom kɛ yɛ bia wä nyɔk nɔmɔ. Banɛ bɛ jal kɛ. Cua dee ni wä bia kɛ run bi yɛn ɛ cam ɛn la dap kɛ rin cɛ rɛy luɔk. Go̱o̱r ni yɛ wä ba kɛ dhɔr in kan nɔ kɛ bia kɛ rɛy ba kɛ ba kɛ yɛ through you guys. Kɛ ba kɛ ba. Cä mɛ present dee da. This one also is secret of unity. Kɛ ɣöö bow, kɛ bows, kɛ arrows, plus human power. Mut ɛmɔ. Mɛ cɔal i̱ bäär. Thil ram dee nyɛ köö mi yɔr jɛ kɛ yɔr mɔ kɛ yɔr yɛ kɛ te. Ci distance ni cup arrow thi̱n. Ciɛ dee dɔ̱ŋ yɔr kɛ yɔr yɛ. Why? Because of complexity of way ca design kɛ jɛ. Maar arrow mɔ ku la gop ɛmɔ kɛnɛ däp ɛmɔ kɛ human being kɛ waŋ ku distance mɔ lɛ wi̱c kɛ ciök ni ca rɔ kɛ yiath piny kɛ ɣöö ba ci ku la ba lan kɛ ɣöö bi ɛ laŋ ɛ wuni mi mat yɛn kɛ la kɛ ŋun ɛ ba jor kɛ distance mi ca kɛ ɛ te ran ɛ kɛn kɛ distance. And I need you guys to know how to do that. Cakɔ ni kun tin ci nan kɛ nɛ cakɔ ni nɔŋ. Bakɔ nɔŋ ni jɛ ni tekɛ kɛ nɛ bia kɛ kun ni nɔŋ. Number two. Gaat kun ɛ la daw wa mɛ. Amani gaat kun bɔ kɛ nɔŋ kɛ nɔŋ kun. Nyan bɛ ni kɛ ni. Lakin liŋ liŋ yɛn tok liŋ ni la. Ɛ cɛ ti ran la jɛ kɛ yɛn mi mi ran ni. La yɛn ani. Ba ca ŋäc nyiŋ ti. Kä mi la yɛn ɛ liŋ kɛn ɛ very perfect. Kä liŋ yɛn ɛ very perfect. Da̱ŋ a bi ku la connection kɛ nɛy kɛ da̱a̱n. Kä yɛn. And that's why we need to do it. Kɛ wä nɛy rɔ wä tɛk kɛ du yun kɛ du dhok dhok kɛ du köör kɛ du dhok dhok. And then tomorrow you guys are gonna be bi yɛn dhok dhok a liŋ. Liŋ nɛ puɔth puɔth dun go̱o̱r cian tekɛ. Lakin ba puɔth dun wä liŋ nyin yɛn nɛ kɔn. Mi wä yɛn wä tɛ guamɔ ci gak dhɔaar ran bi tuli a pan dan ŋok kɛ dɔ̱ŋ man kɛn kɔn dhɔr. And you need to come, guys. Wä ca ya kɔn. Ruac kɔn wä wä dee bɛ ti tini ya wal lɛ ca ya nak kɛ ŋul a ruac kɔn ba di kul jɔ ya kul ba ŋɛk. Ni kɔn ni ya wä ta ba lɔ gɛ ba yi. Kä kɛ ruac kɔn. Wä yɛn kɛ puɔ̱n wä ruac kɔn ti ni kɛ da ti dee cia pɛ ram yɛn. Ti run bakɛ yɛn ni bakɛ yɛn ni. Yɛn nɔ ɛ duŋ a go̱o̱rɛ congregation ɛ mun ni wa dum. Ɛ mun ni diɛn mɔ te ri jiɛn ɛ jɛ. Well, gat man ni nan yɛrɔ lɛ kɛ lɛw yɛrɔ ni kɛnɛ däman ni. Ti kɛ ri mi ca dee cop a bit mi dee kɛnɛ na kɛ jɛ. A thok kiɛ jiɛ. Tëëkɛ rɛy mi ca dee cop a bit mi dee kɛnɛ na kɛ rɔɔd. Kä this is because of unity of thought kɛ rɔɔd kɛ däk kɛ taŋ mi ca pit kä diɔ̱ɔ̱k kɛ gat mi rɔ dee wi̱i̱ ria̱a̱y kɛ law thaarɛ kɛ gat mi cuɔ̱ŋ rɛy law kɛ dee puɔ̱ny. Pukɛ la nɛ di̱t rɔ la kɛ la di̱t. Nɛ da̱a̱n di ci rɔ dee wi̱i̱ dɔ̱ɔ̱r rɛy ŋa̱t. Kä rɛy ŋa̱t kä na kä na ca nɔ̱ɔ̱ŋ kɛ beth. Kɛ ɣöö ci beth buɔ̱ɔ̱r kɛ mac kɛ bä rɔ. Cɛ cop. Kä mi cop rɔ jɛ jɛ, ɛ union between Ŋuŋ kɛ To̱o̱ŋ la rɛw ti ca dɔth kɛ. Rɛy mi di̱i̱t bä mi ci beth rɛw. Mi ci beth rɛw nä bä. Rɛy cɔal i̱ gi̱mɛ mi la nak kɛ kɛ rɔ. Ca nak kɛ. Ɛ derɛ ŋuɔ̱n cɛ derɛ go̱o̱l a päl la wee gua̱a̱. Mi ɛ ben mi gat mi yɛ bɛ ruɔth ɔ cam nɔŋ daa gat kɛ mal kä. Ɛn pin ɛ cɛ gua̱a̱ ɛ gat wee gua̱a̱ mi kɛ wee gat. But ba go̱o̱l ɛ rɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. That's a wisdom mi ci kɔn kɔn. Gua̱r kɔn, gua̱r kɔn, gua̱r kɔn kɛ kɛ man. Ci kɔn go̱o̱l ba kɔn lɔŋ ti. But so what? Just ma cɔal i̱ headphone. Mi ci luk jiɛ cɛ kɛ research amäni nyin Asia. The very complicated, kä the very complex headphones ɛ duŋ Nuäär. Kä kɔn bä ɣöö dee kɔn kɛ thok canɛ kɛ da̱a̱k, tɔ kɔn kɛ köör, tɔ kɔn kɛ rɔɔc, tɔ kɔn kɛ lieny kɛ thok bä. Kä they were called because of different lät kɛ ɣöö köör pa̱n i̱ cɛ rɔ piny. But ca moc kɛ ca bä tëë kɛ unity kɛ ɣöö mɛ ci ben wi̱i̱ pi̱n ba yiɛth ɛnan kɛ köör. Ba gui̱i̱r i̱ yɔw ɛ wa̱a̱ mi cɔal i̱ lieny ba näk ni jɛ rɔ. Ca ram ɛ design kɛ mi kɛ mi bär kɛ talent. Kä the same thing gat rɔ ca design gat cɔal i̱ köör. An ruac kɛ kui̱ lieny ni ŋuɔ̱n ni nɔ. It's a secret of unity. A dɔ̱ŋ ci kɔn wee man a fly mi ca kɛ rɔ kɛ bi jiɛn tɔ̱. Kä bi kɛn mi di̱i̱t mi cie mɔ ma lat bi kɛn mi ca cop ɛ ti ŋuan bi kɛn rɔ bi kɛ wee ca kɛ mat kɛ. Why not we? Ɛŋu ci kɔn ɛ gat. Cä ben kä youth destiny and destiny for all. Go̱o̱r ram mi bi Bible ɛmɔ. Kɛn cɛ Bible ɛ da̱a̱r ɛ wä tɔ̱ te kä bä Ecclesiastes 11:7 to 10. Kɛn jɛ the same 12:1 to 2. Gɔaa yɛn guy, ram ni tay kä ŋa̱t in ɛn that, ŋa̱t. Kä cell phone mi thil i̱ English version mi thil. Biɛ tay ni cell phone mi kuɛn kä thok ni ni. Go̱o̱ri yɛ bia ruac ni kɛ lat. Kɛ i̱ jɛ ti jiɛn kɛ warning ni jɛ thok kɔn bia jɛ. Ni da̱ŋ rɛw bi ram kɛ ram ci jɛ gɔk rɔ jiɛc kɛ bɛ kuɛn kɛ English. Mi te ram cɛ rɔ di kɛ thok Nuɔrä, yɛn dɛ thok Nuɔrä bä ram mi jɛ. Cia jɛ mɛn. Tay mi jɛ Ecclesiastes chapter 11, verse 7 to 10. Bi click. Then bɛ ben. Bɛ gɔr piny kä ŋa̱t in. A wee yɛn kɛ mi go̱o̱r yɛn a bä wä ɣet kɛ mi gua̱t to da̱a̱r life. Number 2, Solomon puɔ̱nydɛ cɛ kɔn ka̱m that encouragement ɛn ɣöö kua life. Kua enjoy while you are young. But remember, ɛn ɣöö kɛn te lɛ ni rɛy wɛl mi ci Kuoth bä pa̱r wec bɛ ti wä ja̱k kɛ. Two, but cɛ jɛ ka̱m that opportunity to do it since you are young. Yɛn mɛn. Mi tëë ram ci jɛ. Mi cɔal ɛ ŋi̱i̱c yɔk thok Nuɔrä. 11:7 to 10. Buay gɔaa. Buay gɔaa lɔrɔ ɛn ɣöö dee raan te rɛy buɔyä. Kä mi ci raan nyinkɛ ŋuan tɛɛth a kɛ ninɛ kɛn diaal a gɔaa. Kä timɛ bä ɛn ɣöö bi nyin yieth ŋuan bä. Kä kɛn diaal thilɛ kɛ luɔt. Wakɛ wä nhiam. Wakɛ wä nhiam. Kä kɛn diaal thilɛ kɛ luɔt. A lɔcdu tɛth ŋuɛ̈tdädu. Okay. A lɔcdu tɛth ŋuɛ̈tdädu lo̱ ŋuɛ̈t. Kä guuri ni min go̱o̱r lɔcdu jɛ kɛ kui̱ waŋdu, kɛ kui̱ waŋdu jɛ. Kä ŋi̱c ni jɛ ɛn ɣöö kä kɛn ti diaal ti̱ti̱ bi Kuoth ji̱ luk kɛ kɛ. Wakɛ wä nhiam. Kumɛ ti jɛ kɔn nɔ. Mɛn bi ŋuɛ̈t nɔ. Thank you. Thank you. Ba pick up the Sam. Yeah. Sam 9. Ɛ wek kɛ nyɔk lɛ ti, ɔ, wek kɛ kɛ Sam 9. Go̱o̱rɛ Ecclesiastes, yeah, chapter 12, 1 to 2. Luɔl jɛnɛ. Okay, we'll see. Wek kam. You can read it. Yeah. Oh. Okay. Okay, verse 17, the life. Verse 17, truly the life is sweet and pleasant thing. It is for the eyes of behold the sun. Yet if a man reap many years, let him rejoice in them all. But let him remember that the days of darkness, for they shall be many. Exactly. All that comes in vanity, rejoice, rejoice, O young man, in the youth, and let thy heart cheer thee in the days of the youth, and all walk in the ways of thy heart, and the sign of the things I, and sign of the ways, but the heart, and the sign of this, and the thin eyes, but know thou that for all these things thou wilt bring these into judgment before and remove the sorrow for they are, and put them, put away the evils, the flesh and the use and all long life of vanity. Oh, thank you. Ɛn lɛ nyuur bi lɛ cɔl wä. Gua ka jɛ lat Solomon ɔ guan mɛ. Wä mɛ kä Psalm bä ku lar, cɛ lar, teach us to remember our days aright, that we may gain a heart of wisdom. Ŋi̱i̱ni nɛ Kuoth kɛ ɣöö bakɔ ni̱n ta̱a̱ ta̱a̱ da̱ŋ mɛ ɣɔn kɛ mi guic nɛ kɛ lɛɛr kɛ ɣöö bakɔ pɛl kulɛ ŋa̱c. Cɛ mi ca kuɛn ɛ ɣɛr mɛ cɛ lar ɣöö rɛy ŋuɛ̈t mi ti thi̱n ɔ go̱o̱r ɣöö mi nɛ la̱th thi̱n mɛ niɛ kɛ ɣöö ni̱n ɛ bi ni kɛn power kɛ ni mɛ ba tɛt. Mɛ pen na wä kɛ ɣöö rɛy jɛ mɛ ni a wä kun tɛt. Ci jaŋ ti kuɔr kun ŋa̱c power ya tɛt. Ka wee guurä. Ca tɛt. Power in dan na wä. Ca tɛt. Cɛ mɛ dan ni 2007, I mean 2007 as the exact. Ci nɛ wä thok dan jɛ nɛ kɛ man nyan kuil lä jɔak kɛ. Riɛk i̱ ciɛ wä jɛ. Kɛ ca ram mi ti. Kɛn wä kä ram mi thok. Kɛn wä tekɛ resistant kɛ heat. Ci la bi hac rɛy ni kuak. Kä tuŋ ca jam ni young people ni ci yɛn, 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 power bi tuak mo, what the resistance because of that. But do it. I'm encouraging you that you don't do it, guys. Agenda very important. The number 4 city kä US, Houston, Texas. Kä dit. Wec in bä gama nam. Ŋäc jɛn ɛ kɛ 2006, dho̱o̱l ɛ kuany kɛ thi̱n ala mɛy jɛn ɛ big city. Mi la nɔ guɔr kä United Nations kɛ liw kɛ dit. Cua kam dho̱o̱l mi 27 years old. Cua kuany kɛ mɛy. And then what I do? Mi wä kä rɛy cɔk, rɛy cɔk na, nyɔk ni nɛ go̱o̱r bian. Cua rɔ guic ni ŋuɛt. Bä nu rɛy dämɛ guic ni ŋuɛt bä rɛy dämɛ. Education ni ti guic. Dee di yakä bia du naan wä present kä jur kɔ̱kiɛn kiɛ rɛy ni kä dee lo̱ŋ kä ram mi nɛ wä la nɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n dhil a thiec jɛ ri ni bɛ dämuɔr nyuur yɛn wi̱i̱ kɔam lɛ thiec jɛ mɛ thiec jɛ dee wä education kä la ni ni kitchen mɔ. Liŋ yi kɛl a thiec jɛ däman wä jɛ ni. Wä dee wä yɛn mi lɛ dämuɔr a talk about kitchen mɔ ni kɛ kitchen mɔ jɛ jɛ ni education mɔ jɛ kitchen. Kä ca ra ca ti kuara kɔ dakɛ wä ra jɛ jɛ. Ya kɛ cuarɛ. Wisdom. Bakɔ bɛ nɛn a cia ti kɛɛl ni. Mɛ dan kuan ni kɔn ni wun ni wi̱i̱ duaar bi muɔ̱ɔ̱ŋ dhɔr bɛ jɔk kɛ kɛn ma bɛ wun ni wi̱i̱ duaar. Bɛ wun ni wi̱i̱ duaar bɛ dhɔr ni kun muɔ̱ɔ̱ŋ. Ni kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ni bɛ tɔk kɛ tɔk. Mi la dɔ̱ŋ mi tëëkɛ kat kɛɛl ni diɛn ci make sense. Cɛ la. Kä cɛ la. Mi dee diɛn ni jɛ nu rɛy rɛ ma mi to̱ jɛ. Dhɔr mɔ kulɛ ni pan rɛy dhɔr dhɔr yɔ tëëkɛ mi ci sɛn mɛ. Mi ŋa̱n ni ŋa̱n mi ya wän di̱t lueel a tɔk a tɔk tëëkɛ gat mi ŋäc jɛ gat ma jɛ la tɔk. Ba cɛ bi la diɛn rɛy. Ba cäŋ dɔ̱ ben mi la jiök ɛn ŋa̱n ni ŋa̱n ni. Ba kɛn ni gɔl ni ni nyuth ni ni. Bakɔ dee ji̱ wisdom rɛy duŋ. Kä bakɔ bɛ nɛ i̱ ci Yecu kuäär. Ca kɔn jiök ni mi cɛ lar. We often hear people say that what I want to go. It does not matter. La yɛn cäŋ lat mɛ ciɛ mɛ. Tëëkɛ gua̱a̱m mi la tuɔɔk ɛ action in ci ka̱n ɛ ji̱n young man. La ba completely total, it is irreversible. Ca mɛn wä gua̱a̱m reverse. Ba habit, ba character. Mi ba wi̱i̱. Kä tɔ̱ ti kɛ that gift. Ɛn wä dee. But ka̱n duun rɛyda. Bakɔ riek kun kɛnɛ cɛ kun ka riek kun tɔl pa duun kɛ riek kun bakɔ ba. Duun kɛ riek kun rɛyda ni ran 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 kɔn. Kɔn nuɔri in general kɔ ka. But ba kɛ. But ba kɛ. Number two, cua wait. Kɔ i̱ cikɛ mi. Run ŋɛri nɔmɔ. Täämɛ jɛ min mi na luee ɣɔr mi wee ni ka bä kärɔa ti nyɛ ka above that. Mi bia ŋa̱c, enjoy life now, but don't do anything physically, mentally, spiritually that will prevent you from enjoying life when you are old. Period. What I will tell you is, Ɛ kɛ yɛ ti gat ɣöö bi life yɛ enjoy mi ca ŋun dɔ̱a̱r. Mi ci gɔ̱a̱r. Ci te mi dök. Ci te bä bä ci ma jɔk jaŋ ci wä time. La life. Bi wä enjoy. Kɛ ɣöö ciɛ invest ɛn ŋuɛɛdu duel gɔ̱rdu mi bi wä luäk cäŋ ci buɔ̱m wä jiɛ. But mi ciɛ lɔn a guamɛ la wa dɔŋ ni la dɔŋ ni la dɔŋ ni la dɔŋ ni la wee tɛk ni kɛn ni rɔ tɛk. But we don't want you guys. Kä mɛn nɛ Africa, mɛn nɛ high school kä nɛ community. But rɔ pan puɔc, rɔ pan puɔc kɛ mɔ. Kä yɛn naŋ yɛ puɔc ni yɛn wi̱i̱ kɔm ni kɔ cam yɛn kuäär. Wec yɛ te nɛ ti wi̱i̱ ni la ti kɛ ti kɛ kɛ yɛ la ti yɛ ti bi bi ni kɛ thil kɛ. Yɔ yɛ kuäär buan na baŋ thil yɛ kɛ kɛ wi̱i̱ cam wa bi ni la. Mɛn mɛ cia mɛn cɔl cɔl mi cia underwear, cia underwear mɛ da, cia ni ran a ka i̱ thil kɛ kɔ. Lakin wurɛ mɛ cɛ kɔn wan rɔ tëë. Ba rɔ kɔ cɛ jɔma ca ŋam kɔ ba ci ram mɛ kɛ. Duŋ cɛ ruac liŋ tɛ two things dɔl kɔ. Either dee professor kä kɔk liŋ kiɛ dee PhD holder mi wuri jɛ la mi ci la PhD. Kä destination. Lakin kä yɛn dee ba kɛ ram ba. Do it. Future will be gone. Last one. Life without God cannot produce, can produce bitterness, loneliness, and hopelessness, old age. A life centered around God is fulfilling. Min lɔ bɛ buɔ̱m mɛ. Wa tëk puɔ̱ny mi thiɛk kɔ bɛ i̱ jal a lɔ bɛ jɛ bɛ i̱ jal lonely, run, and then bɛ i̱ jal bi thiɛk kɔ kä wä jal bɛ future bɛ wä even though ci te rɛy problem. Why a bit? Kuäär jɛ li̱w, kuäär Kuɔth bɛ te. Kɔn bɛ kɔn li̱w bɛ lɔr ni kɛ wä li̱w. Ram mi jɔak lɛ la lääm na yɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t ciaŋ ni pal ko̱r wi̱i̱ ko̱r li̱w. Dhɔr ɛmɛ mi ŋuac yɛn thi̱n bi li̱w dun la kuɔth. Ci ran dɔk kɔ la. Jɔk nɛ bia kɔ ma gat kɔ ci bɛ ni ciaŋ bä wä kut kuan dak nɛ ni lɔc dun la kuac ba kɛ ruac kɔ ma. Ca lar nɛ lar. Ti ŋa̱t jɛ kɔ lar mɛ ni lar. Former moderator ni John Jɔt Col mëë yiɛn kɛ cɛ ŋa̱c jɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi wä survive. Cɛ na John ba tɛn mɛ kɛ bä. Ba kɔn ŋa̱c wä dɔ̱ŋ ni kɔrɔ mɛ mɛ la kal bi na bɛ. Rɔ ni. Wan kɛ luaak wänɛ na mëë cɛ muɔ̱n ca kɛ cɔl kɛn yal jɛ rɔ luaak Kuɔth dɔ̱ŋ mëë tɛ kɛ na thɛr kɛ wä pal luaak wä mëë cɛ pal cɛ na la riɛk kɛ. Cuɔkɔ cɛ na jiök ɣaar Muth cɔl ni ma duun. Ci ɣöö cɛn cɛn luny kɛ yɛ ci ɣöö kɛn Kuɔth kɛ duun lakin ci kɛ ni cɛn. Wa naŋ na luaar ca wä kuɔn luaar dee cɛ. Cɛ na naŋ ni cɛ pal jɛ na cɛ na ba luny kɔ lakin ci ben ni. Na na kɛ ɣöö kɛ wä tɛ lɛ ka. Ɛn bä go̱o̱r yɛn politician ni ti gɔw bä ti rɛy. A ɣɔn ca kɔn ku la riɛt ɛmɛ bia kɔn ŋa̱c jɛ piny Kuɔth ɛ la piny. Ca riɛt ɛmɛ ka̱n kɔn Isaiah. Cɛ wä even youths grow tired and weary, young men stumble and fall, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. You see? Mi kui̱ a lar Kuoth ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni bia cuc ɛmɛ ni ɛŋuan bikɛ cuc, lakin ŋuɛt ni wi̱c Kuoth. Cä ŋuurɛ cä bi wa̱a̱ cä bi jɛn cä bi cuc Kuoth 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 bɛ moc kɛ gɔk ti ciɛ kɛ gɔk bɛ jal cä bi wa̱a̱ bɛ ŋuur cä bi cuc. Ɛŋu cia jɔk wä mi̱eth ɛ bä ca ka̱m gɔk bia ti bia gɔk. Tëë gat mi ni jek gat mi cɔal i̱ Bab mi dho̱r wac. Cɛ mi jiök jɔk, you know what, mi ca lar ram dhɔrɛ cɛ jiök kuɛcɛ cɛ wee ku jɛn a ti kɛ business. Kä committee ɛ ta̱a̱ thi̱n mi cɔal Cross Cultural Task Force. I was one of them kä kɛn ni mi tɔ̱tɔ̱. Cä John Tɛmɛ mɛ jiɛ ɛ jɛ la secretary da. Ɛ consultant kä state financial consultant. Ɛ music director luaak Kuɔth in tëë. Jakuli jiɔ ci ŋun la ti luäŋ kɛ gedi. Ran jiɔ ni luaŋ kɛ ti kɛ gua̱a̱ kä Kentucky la wä diɛn kɛ thaŋ ni thin bä kɛ mat ni thaŋ. Thaŋ ni yɛ bɛ dɛn ni yɛ mat ni 24 hour ni yɛ wä päŋ ni cäŋ. Dee thilɛ gua̱a̱ ni. Jɛn jiɔ mɛ miɛn. Lo ran ni kɛ ŋuak kɛ rɔ ta̱a̱ kɛ bɔ. La ka wä ni kɛ ben kɛ bä rɔ. Go̱o̱r yɛ ka kɛ wä yɛ ka kɛ ben. Riɛkɛ, when disability, sickness and handicap cause barrier to enjoy life, we must sacrifice because of hope of eternal life. Mi ti kɛ ti la wa dɔŋ ma kuɔn jɛ bɛ cop ku ben bɛ tɛt ku lap. Waŋ wa ti ci ciɔl wä mi bik ti lɛ wek. Ɛ Kuoth in lɛ ni la ti ɛ kän kɛ ni mak kɛ ɣöö power te ni ŋɔ ta̱a̱ ni kä ɣöö ba tɛk. When is your time? Don't wait. Condition will mean inactivity. This practice insight is decently possible to our spiritual life. Ɣöö mi ji̱n liŋ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tɔ̱ gua̱a̱m mi pak kɛ ŋuak bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ la kɛ jɛ. If we wait for the perfect time and place for personal Bible reading, it will never begin. Mi liŋ yɛ dɔ̱ŋ bɛ tɔ̱ gua̱a̱m mi bikɛ lɔal ni mi Bible la gua̱a̱ kuɛ. You must be 1 second or maybe an hour to be Bible reading every day. You spend a lot of time. If we wait for perfection, we will never join. Duel Kuɔth mi li̱w kɛ dhɔn ɛ lɛk ɔ thɛl. Duŋ te yɛn ti yɛn ya̱ ka yɛn ku jakä secretary duel Kuɔth. And then the office of deacon dee ti, the office of sergeant dee is good. Secretary, run information, use kɛ duel Kuɔth ti ti na lɛ. Nɔ ni kɛ ni yɛ ni ka duŋ ni duŋ ni duŋ ni. Kiɛ kɛ ba duŋ ni duŋ ni duŋ ni. Ci nɛ yɛ bi lɛ ti lɔ. Ba lar mɛ a lar. Ɛn ɣöö mi yɛn wi̱i̱ mi wi̱i̱ bɛ tekɛ perfect time, kɛ perfect place, kɛ perfect change, kɛ perfect minister. Na. Kɛ ni. Then the one, if we wait for perfect minister, I say, take a step now to grow spiritually. Don't wait for condition that may never exist. Condition of behavior exist. Mɛn cɛn ruac kɛ peace, so it's not my topic, and it can go to the, here it is. Yeah, you know, that table, yeah, pastor. Don't go around. Di the talk. Aŋa ŋäc cu nɛn ni kua di start kɛ yɛn la. Those who start the birth. Ɔ ji̱ kam Spanish ni mɛ ni la. O, kɛ lɛ ni a yi kɛ ni kɛ ŋa di. O, R, N, I, T H O L O G, ornithology. Ornithology. Ornithologists are the people who are studying birds. A section of zoology. Nɛ jɛ kua study the animal. Then the section of that one, again, John. Nɛ di, ɛmɛ la kala cɔl kor den, geese, ti tɔkä kɛnɛ. Mi cuŋ kɛ rɔ kɛ bikɛ ni kɛn ŋa mɔ. Ɛ design mɔ. Ci kɛ lɛ ni sɛ. There's a young guy mi very energetic. Mi la la kɛ nhial kɛ power gɔɔrkɛ bɛ dɔŋ. Bɛ kɛ kulɛ dɔŋ. That's a wisdom mi Kuoth ɛ kam. Dhɛn power in tekɛ bɔ̱kiɛn mi kukɛ lɛ ja̱l inɛnɛ bɛ ŋak nɔ luäk kɛ luäk kɔɔr ba nɛy ba diit in dɔ̱ŋ ba kɛ ja̱l ti jɔk. Ɣöö power in tekɛ diit in bɔ̱kiɛn yaŋ ti kɔn ti in tekɛ. Ɛŋa ci yaŋ yɛ kiit kiit. Kä ŋu la tuɔɔk mi kur yaŋ kɛ. Yɛ la bɛ. Dɛ ma ciɛ bɛ. Sam ni mɛ la tekɛ nɛy ti ti. Ɛ yaŋ ti kɔn la tekɛ. Ba ben ni nɛ ta̱a̱ ti da̱ŋ a ja̱ tiɛn nhial bi jɔl ti kulɛ ti nhial. Gɔ̱k kɛ tuŋ ŋuɔ̱t ruac wä gumɛ bɛ jɔm i̱ bɛ puɔ̱k kɛ nhil bi jɔm bɛ dɔm wä mi luäk kɛ cikɛ luäk kɛ nɛ duec cuŋa. Ɛn wek ɛn a gal gɔk. Wä ri kɛ yic. Come on. Wä nɛ yɔ bia däm bia kan. Bi gɔ̱a̱kun bikɛ nɛy naŋ kɔn kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Lɔc mi di lɔŋ. Anɛ nɛn ɛ kɔk kɛ jɔk nɛn ɛ patɛt. Very nice presentation. Kan presentation ma kua jɛ lat ko ma yuɔth ma kɛn power. Kɛ mɛn jalan, Mister John, gaat ti kɛ la future. Mi canɛ kɛ bä kam our attention. Kɛ la kɔn dee. O kɛnɛ kɛ kɛ energy ko ba dhɔran ba lɛ kɛ. Sometimes we ignore them. But they are a part of our problem. Mi thilɛ kɛ. Kɛ canɛ kɛ bä kam ability, banɛ kɛ kam responsibility o kɛ kɛ ma. We cannot do. Yeah. So let us pray for them. Let us open door for beginning. And then let us empower them. Ba mi wä ci ti gua̱th ku ti. Lat lɛ kɛ dhɔran gua̱th ku. Riɛl ɛ kɔn ɛ ti canɛ dee rɔm ben. Yeah. Ɛ ca gaŋ wɛŋ ni a kɛ nɔ. Ama ka ni te wa kɛ ni. Kɛ ŋuan. Some of them even young. Kä kɛnɛ ni cuc. Kä kɛnɛ ni kua̱ri kɛ ɣɔw ŋuɛn ni. Mëë wä kɛn a ka̱n wä jɛ. Wä lo̱k kɛn wä kɛn wä ŋa̱n ni wä. Kä wä ka dhɔn wä rɛ ba wä la ŋa̱r rɛ ni kiɛn. Cikɛ step up, cikɛ ti kiɛn lɔ. They're dropping out. Rol bun, they're dropping school. To go to the front to fight. To keep the legacy of our nation. It's something very good. So mi ci yɛn ca̱ru ni lä thi̱n. Täämɛ ca̱ru ni wä göl gɔ̱r for 2 years. The Eastern Nuer a wä kä Western Nuer. Lɛn wä nɛy lɔ kä ma wun tɛ göl gɔ̱r. Kä kɔn kɛ 2 years gap. Thilɛ gat kɔn. Thilɛ göl gɔ̱r banɛ kɛ kac a ti. Kä Bahr el Ghazal. Gɔ̱r na thi̱n ci na graduate ti ci wä college ni ka yio̱o̱k right now. 2 years. It take two generation you worry. Canɛ take two generation. You drop. Really big gap. Tɛ tɛɛr kɔn kɛ ti. Kä pay kɔn jɔɔt diɛn ri la na bi a nɔ. They don't make any sense. Kɛ nɛ ni cuk kɛ survive. Behavior dan we need to change. Kɛ banɛ community banɛ naŋ kɛ lɛ kɔn ni na ti. Observation dɔ mi ci wä kä dholi juri in term ni kä tɛɛr kä cɛyni kä jaam mi ci wä guici kɛ mi latkɛ. Yani mi ta̱a̱ age bita high school kä Sudan. Tëëkɛ mi la cɔl i̱ Jiɛŋ Caucus. Duŋ student union. Lakin gaat kiɛn naŋ rɔ gɔ̱r kɛ luaŋ lät kɛn. Ɛ mi yini da̱ŋ dhiec ci wä kä field duŋ medical. Ba i̱ ji̱ ji̱ ŋa̱k ɛ lɛn i̱ jiɛn bi wä kä field of engineering. Kɔkɛ pɛy di̱t kiɛn. Kä tɔ̱ɔ̱c kiɛn mi lɛn di̱t kiɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ diɛn ti nɛy ti kɛ four point something di̱t kiɛn. Duŋ te kɔn community mi gɔaa minɛ dee raan mɔ scholarship bɛ field mɛ gɔaa kɔn. Dee kɔn tekɛ doctor la ina. I̱ dee wä kä ni yi̱th ba i̱ luɔ̱ny thok di wä kä gat cin. Mi dee ŋa̱c wä ni mɛ gua̱a̱r kä gua̱a̱r ni. Dee ji̱ la dee mi la. Ja̱ thi̱n kɛ Jalami right now. The best doctors kɛ wä ma kɛ Jalami. I used to translate in hospital. The best lawyers are African. Ka thi̱n. Dee kɛ rɛy diɛn tekɛ lawyers, mi ti kɛ case, dee ji̱ represent, kä percentage ni dee kɛ ni ca dee kɛ ni. But because we are lacking vision, we don't see far before we what we need. That is why. Here we encourage. Riɛk dhɔaran bä gal. Mi cia bi step up for it. Ɛn gua̱a̱ wä. Däman nani ji̱n in ba ŋuɛ gua̱a̱. Ba yɛ ben piny. Ba ko. Ba ji̱n in ba ŋuɛ gua̱a̱ 15 minutes. I̱ yɛ thuɔ̱k. Banɛ bɛ lan observation ni election. Ba kɔn ben nyuɔth mëë cɛ wä nɛn piny. Bɛ yɛ lɛ bɛ kä message kɛ ta̱a̱ cuc mi nɛn ɛ kɔn thi̱n. Kɛnɛ program ɛ ci wee jɛ commission. Ɛŋu mi cɛ wä no̱o̱ŋ kä ŋu mi cɛ nɛn. Kä ŋu mi dee nyuɔth ɛ dee kɛ encourage. Dee kɛ nɛn. Ɛ dee kɛn ɛ support ni community. Ba bi ji̱n in kɛ